Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah nak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i tem kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram ca lawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 980 kum riat kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter. Hello. Sicun kan caan kan tok hna lai. Hmaisabik ah sunglawi tukmi taksa ngandamnak a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm tuk. Pathian min kan thangṭhat. I Chinlung Media rak kan zoh lengmangtu hmunkip ah ummi Chin mipi hna, kan nu le kan pa, kan u le kan nau vialte hna, tuzan a thar in nan kut kan van in tlaih ṭhan hna. Tuzan tiang Chinlung Media thazaang an peknak, kan ram dohthlennak i thazaang na kan chuahpinak ah hmaisabik ah mipi nan sinah aa lunglawmhnak bia van chim ṭhan kan duh. Tuzan kan tlangaunak zong hmunkhat te ah hin bia kan i hrawmṭi hna lai, hla kan i hrawmṭi hna lai i kan ram dohthlennak zeitindah kan thazaang a ṭhawn khawh deuh lai timi kong kan i ruah ṭhan hna lai i kan biaruahnak dongh tiang te nan rak kan telpi cio nak lai mipi lei hmaisa kan van in sawm ṭhan hna. Kan ram dothlennak ah nunnak a pe cangmi kan salṭha nusalṭha vialte hna a thar in upatnak kan pek ṭhan hna. Kan tantakmi an chungkhar vialte zong kan thinlung dihlak tein kan ngaihchiatpi hna, kan tuarpi hna ti ka van chim ṭhan lengmang kan duh. Hi Chinlung Media ka hin kan pa le pahnih tuzan ah kan bochanmi hna kan pa ka hin Reverend Dr. Dr. Chan kan ti la tawinak in cun ka hin kan u Salai Peng Hlawn Ceu caan sunglawi te ten in Chinlung Media van kan ṭhutpi khawh ṭhan i kan i lawm taktak. Annih pahnih cu kan speaker te taktak an si i ram a dawmi kan ram kong vei taktakmi thinlung a chia bakmi an si. Ram ṭha an um cang i ramleng lei hne tiah kan dothlennak ah zeitindah kan ṭhawn khawh lai tiah bia in ngaihchiah chawva in heh tiah hi dothlennak thazaang kan chuahpi pengtu an si. Tuzan zong mui kan hmuh khawh hna i kan i lawm ti khan lunglawmhnak kan chim ṭhan kan duh. Hi tlangau hlan a tlawmpal te caan van lak tai chim ka duhmi cu atu lio kan Chinram boruak hi zapi nih cun kan theih pah dih cio ko lai i ralhrang pawl nih thimnak tuah an i timh lio te si i kan ralkap hna nih nunnak pek in an lak cangmi sakhan pawl vialte kha rak lak ṭhan ding ah timhlamhnak tampi an ngei. I atu Kalaymyo hrawnghrang zongah Kalay College te hna ah khin ralhrang tampi an chiah hna i atu Chinram lei ah rak kai ding in timhlamhnak an ngeih lio a si. Anmah len timhlamhnak ṭha tein ngeih ve lio si i hi lio ah hin kannih Chin mipi hna zong nih daithlan awk kan rak ṭha lo. I kanmah mipi hrimhrim zong kan ralkap hna caah zeitluk in dah hi lio ah hin timhlamhnak kan rak ngeih ve lai ti kha a biapi taktak lio a si. Kan ralkap hna ralram an kal hnu lawngah mipi rak cawl, ral an doh tik lawngah mipi heh tiah cawlcangh ve ti si loin kan i timhlamhnak kha biapi tuk ve caah tu bantuk tlang kan au tik zongah hin mipi lei nih kan ralkap hna timhcia tein um an caah a herhmi vialte mipi nih kan timhlamhpi ve hna a hau. Ready tein kan rak um a herh ve lio caan te a si timi kha rak kan theihpi u law tuzan zong kan ralkap hna caah kan si khawh tawk cio in kutsap khawh thazaang chuah khawh kha rak kan zuampi cio ding in upatnak he kan vun in sawm hna. Zeipaoh sia hla pakhat ka play cang ko nain mi tam deuh nih kan tlang anan rak hmuh khawhnak hnga ding ca share na kan bawm law hi kan farnu Hana nih hla fung khan rak kan sak piak ta selaw minung 120 nih na kan zoh cang i kan zapi tein minung 120 ning te khan share lo mi paohpaoh nih voikhat cio tein zaangfah tein rak kan share piak ta dingin upatnak he mipi le kan van sawm hna. Kan farnu Hana hlasa dingin kan van sawm ta lai. Hello siseh, lamnak tampi ka ngei ka aw chok ko lo maw U John? Bawipa nih pekmi Lairam tlangsang le thlizil thiang hna hong in ti thiang an luannak nuam thlaimai kan lennak ram kan pipu hna nih ho pen lai ruah zawn ah thinlung fak in ralṭha in rak dir kamh hna maw kan Lairam. Miphun phun. kan si ve Chin miphun. Nunphung le holh phun thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo, Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hna ralṭha in dir u sih. Tu ahcun kan Chinram cu muihnak chung i khuh cang mu. Kei ṭial nih kawm chung sa an seh, khuai ṭio nih khuaibu an ṭhio. Bawmtu ngei lo ngakṭah fa bang kan Lairam na tuar fah cu. Na mitthli hulnak tei ar khua te ko la. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holh phun thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo, Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hna ralṭha in dir u sih. Kan pipu chan in kan ram zalennak covo duh ah fei le nang chan tiang i putin ral lian rak do tawn hna e. Nihin sei hno ṭhangthar hna nih kan ram ca thazaang chuah in kan ṭuan lo ahcun Lairam pa uai zalh cang. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holh phun thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo, Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hla ralṭha in dir u sih. Kan damnak sizung ṭha le fimthiamnak siangruun zung tiang thlangrawn nih pen hna ruah zawn ah lungfahnak thli a luang. Bawipa aw kan zaangfah hram law nu ai tuar bang kan hram hi. Sunghno nu ngai in mitthli he thla kan cam. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holh phun thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo, Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hna ralṭha in dir u sih. Lairam ca kan hna ralṭha in dir u sih. Kan mitthli te nih teinak dah a tlun te lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Hla dawh taktak a kan sak piaktu kan farnu Hana cung kan i lawm tuk. Toknak bik hla bia te kha te kan mitthli te nih teinak dar a tum te lai ti si i ram hla zong hi sullam an rak ngei taktak i tutan kan dothlennak bakhen hla maw ram hla a thawtnak hi ka theih chinchin ka ti tawn keimah zong hi se kan i lawm taktak. Sile bia le van lut si law a kan share piak tu minung 60 nan si. Kan i lawm. Share lo piak kan zohmi kha a pam tuk ti share kha rak kan sawm lengmang mi hna kha si. I minung 100 leng kan si. Minung 100 tal nih cun van share usila ṭha tuk hnga. Kan pa le an biachimmi a ṭha tuk tawn i mi tampi nih van ngeih ve lo ding kha a pam tuk tawn. I ka hin kan pa Reverend Chan, Dr. Chan a hmaisa van sawm hmasat u silaw, amah caan van pe u silaw, upatnak he hin ka caan kan van pek lai kan dothlennak kong ah mipi sin a chim a duhmi te thazaang peknak maw forhfialnak maw i siamremh awk ah a ṭha timi tete maw amah sinah upatnak he caan kan van pek i zalong tein caan hmang dingin ka han kan siapa sinah caan van pe colh ko sih. He siseh ka van i lawm tuk. Tuzaan zongah hika hin hawile he tonnak caan ṭha ka van hmuh ṭhan ve caah kaa lawm. Cun kan ram a ṭhat ṭhan khawh nakhnga ding caah nunnak a pemi vialte upatnak kan in pek hna. Cun ramtang ah aa dormi vialte hna, ramdang ah aa dormi vialte hna zong kan in philh hna lo, thla kan in campiak hna. Tuzaan hi kei hi politician zong ka si lo nain zeiruang dah ka rak ṭhut ve ti si ahcun kan ram a ṭhat ṭhan khawh ve nakhnga ding caah ka ti khawhmi pakhat te tal um ve hnga maw ti kha kha ruang te khan ka rak ṭhutnak a si ve ti kha van chim ta ka duhmi a si. Hi biahal ka tong lengmang. Zeidah ka ton lengmang ti si ahcun zei ruang ah dah dothlennak hi tha na pek ti kha si ko. Nang hi zei ruang ah dah dothlennak hi tha na pek ti kha an ka hal lengmang i ka lehmi hna cu pakhat te lawng kei hi tinhmi ka ngei i cu ruangah cun dothlennak hi tha ka pek ka timi hna cu kan ram ṭha ṭhan seh ti ka duh ka ti hna. Kan ram kha ṭha ṭhan seh ti ka duh ruang bak ah khan vei atu i dothlennak thazaang ka peknak hi a si ti te kha nan sinah von chim ka duhmi te cu a si. Zei ruang dah kan ram cu ṭha ṭhan seh ti na duh ti kha vun hal lo awk ka ṭha lo. Zei ruang dah kan ram hi ṭha ṭhan seh ti ka duh ti si ahcun tahchunhnak van lak ta hau cang ko. Hi Kawlram i a rak um, Laitlang i a rak ummi vialte nan sining kan sining kan i hngal dih ko hna. Laitlang Kawlram kan rak um lio ah khan zei inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha ṭha kan rak inn ṭha kan rak um kho cio hna lo i motor ṭha ṭha zong kan i cit kho cio hna lo. Cu Laitlang bak i a rak ummi hna cu America i kan hon phak tikah hin kan fimnak aa chap bak lo, kan thiamnak aa chap bak lo nain America kan phak hnu ah inn ṭha ṭha a ngeimi kan tam tuk cang i motor ṭha ṭha a ngeimi kan tam tuk cang. Hi hi nih a langhtermi cu uknak a chiat ahcun a dih khi si ko. Uknak a ṭhat ahcun kanmah ning te kan si ko nain zeihmanh kan i dang lo nain a minung bak kha aa dang lo. Sihmanhsehlaw uknak chia chungah kan um lio i kan sining ka fiang tuk i nan fiang tuk cio lai tiah ka zumh. Uknak a ṭhatnak America bantuk kan umnak hmun ah kan sining hi nan hmuh kan hmuh ko cu ta. Kum khat, kum hnih, kum thum, kum li, kum nga tiah kum kua, kum hra chungah kan i leh ning hi a mak tuk cang. Kanmah Laimi chungah hin khual ka tlawng ngai ve tikah tam tuk aa let cangmi Laimi kan tam tuk cang. Cucucu Lairam te khan rak um sehlaw amah ning te a si ko lai ti ka fiang. Sihmanhsehlaw America a ṭhatnak hmun, ram a ṭhatnak hmun a hun phak ve tikah cun atu cu inn hmanh pakhat inn Laimi inn pakhat ka phakmi hoi hna cu 1 million bak in cash in a pek colhmi bak in a ummi inn ka hmuh. Cu nih a langhtermi cu a si ti si ahcun ram a ṭhat a si si ahcun zei si lo te zong kan rak ṭhang dih ko cu. Kan tlam rak tling dih ko cu. Sihmanhsehlaw uknak a ṭhat lo, ram a ṭhat lo tikah cun zeitluk a fim timi zong, zeitluk a thiam timi zong an zapi tein harnak an tong dih ko ti cu ka fian tuk ve caah atu bantuk hin kan ram a ṭhat ṭhannak hnga ding caah dothlennak hi tha ka pek ti kha fiang tein nan sinah chim ka duhmi a si. Tuzaan ah bia in hal hna ning law a ngaitu vialte hna kan ram ṭha ṭhan seh ti na duh maw tiah in hal hna ning law ka duh a timi lawngte nan si ko lai. Hi nan chim kan chim cio laimi cu zei a si tiah ram a ṭhat ṭhan a si si ahcun America bantuk ram ṭha uknak ṭha kan um tikah a zeizong te pei kan i thlen thliahmah ko hi. Cucucu kan ram zongah si ve seh ti kan duh. Nan duh cio lai kan duh cio lai. Cu ruangah cun dothlennak hi thazaang ka peknak a si, thazaang ka peknak a si ti hi chim ka duhmi a si. Cozah a chiat hnu cun living standard vialte a chia dih. A zeihmanh a ngah ti lomi khi si ko. Tingsing cozah a rak kai hlan 2010 hlan deuh ah hin Kawlram i kan rak i tlaihmi simkat khi tingkul bak rak si. Tingsing cozah a van kai i democracy deng, democracy lo deng hmanh ah khan cu simkat kan rak i tlaihmi te cu thong 50 bak ah a hong tla. Keimah zong tingkul man ka rak i tlaih manh ve ka ngeihmi dihlak in thla kua hra hmanh kaa tlaih hlan ah thong 50 a rak tla. Uknak a ṭhat le ṭhat lo nih lai a rak rel ni kha ka chim duhmi si. Cucaah cun living standard vialte tla dih. Thil man vialte van a tawng dih. Zei ruangah? Uknak a ṭhat lo ruangah a si. Cucucu ka chuahnak ram a si ve mi cun cu bantuk a si peng ding cu ka ruat kho lo. Cucaah cun dothlennak hi thazaang ka peknak a si ti hi chim ka duhmi a si. Cu ruangah hi bantuk ah hin thazaang ka pek i ka hon i tal ve lengmang nak a si ti te kha tuzaan ah nan sinah a hmasa bik te ah chim ka duhmi si. Kan ram ṭha ṭhan ve seh ti ka duh, kan ram ṭha seh ti ka duh ruang bak ah khan politician zong ka si lo nain kan ram a ṭhat ṭhannak ding ca tiah pei ka si khawhnak lam paoh in ka si khawhnak hmun paoh ah ka si khawhnak in ka rak i telnak a sinak te kha van chim ka duhmi a si. Cun tuzaan ah hin a donh hnihnak tiah van chim ka duh rihmi zei a si ti si ahcun politician pawl nainganyi tama pawl nih an ruah ning he cun a van i lo deuh lai lo. Von ka rat thiam ko u. Von ka riat thiam ko hna seh. Zei ruangah ti si ahcun kei cu atu ah khin Kawlrampi a ṭhat ṭhan lo ahcun state pakhat lawng cu kan si kho lai lo ti hi ka zumh. Kawlrampi ning khin thlennak um lo si ahcun state pakhat lawng hin cu a si kho bak lai lo ti hi ka zumh. Tahchunhnak ah atu khin Kawlram lei ah khin thlennak nganpi um lo si ahcun state lei ah khin zeitluk in teinak kan hmuh zong ah pei harnak tam deuh kan ing lai tiah ka zumh. Mah cucu ka ruah ning te a si. Cu si caah cun atu ah khin kei nih ka duhmi le khi kaa tinhmi ti ko ning law kaa ruahchihmi cu Kawlrampi thlennak a um lawnglawng ah Kawl lei thlennak um lawnglawng ah a dang thlennak hi a um kho lai ti hi kei nih ka fian vemi a si caah hin ka ruah ning a si caah mu. Cucaah cun atu ah hin aho nih va hruai ti le aho nih va uk timi khi vai zei kan ti lai kanmah Chin thengtheng nih kanmah Khrihfa thengtheng nih timi kha ka ruat lo. Kei ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun a fitmi pa, a ṭhami pa, aho paoh nih ram a ṭhatnak ding caah an kan hruai a si ahcun cucucu vei tha ka pek. Atu lio caan ah hin keimah thengtheng, kanmah thengtheng ti caan a si rua lo tiah ka ruah. Kanmah thengtheng, keimah thengtheng ti min kan kal a si ahcun kan rau tuk lai. Kan rau tuk lai. Kum hnih thum, kum li kan kalnak ah hin a fiang pah ko cang. Cucaah cun atu ah hin cun keimah thengtheng nih kanmah thengtheng nih kan hruai lai ti phun hin cun kal awk ṭhan ka hmu ti lo. Cucaah cun kan ruahnak thlen a hauh a si si ahcun von thlen zong a hau ko rua lai tiah ka ruahmi cu a kan hruai khomi hi ralhrang kut in kan luat khawh nakhnga ding caah hmai ah a kan norpi khomi, a fitmi zei bantuk paoh an si ah, Kawl lila zong an si ah, kei cu tuzaan ah hin mei thazaang pek le ṭanpi ding, dirpi ding kha ka ruah ning a si ko ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun biaknak lei zong kei conservative ka si lo. Politics lei zongah conservative ka si lo. Zei ruangah ti si ahcun ka duhmi cu luatnak a si. Kan ram a ṭhat ṭhan a si. Cu luatnak a kan phakpi khotu paohpaoh, cu luatnak ah kar a kan hlanpimi paohpaoh kha a fitmi pa, a fitmi nu a si a si ahcun cucu miṭha a si ahcun cucu kan dir ding, kan ṭan ding teinak lam ah hin cuticun kan kal ding a si cang ko hnga lo maw ti te kha von chim ka duhmi si. Dotthumnak ah Chinland hi Chinland i atu lio kan cawlcangh ning te ka van zoh ve tikah hin kanmah thengtheng timi lungput nih a kan tei tuk deuh rua tiah ka ruah. Hi ruangah hin kal kan hlannak hi a har ngai ko rua tiah ka ruah i a zeimi pei zei kan ti lai khuika myu ne myu ne hi miphun a si lo i mu myu ne kan myu ne hi miphun ah kan rak ruah lengmang i miphun a si lo khuika myu ne a ummi paoh kan si ah hin kanmah thengtheng nih kanmah hmunhma hi kan zoh lai i kanmah thengtheng nih kanmah hmunhma hi kan kilven lai i timi kan au tukmi zong hi ruah deuh a hau rua tiah ka ruah. Kawlram pumpi hmanh in a kal khawh lo a si siah cun Chin State, Chinland level in cun kanmah hmunhma kanmah thengtheng ti hi cu a ngah lo ding hrimhrim hi zakhat ah zakhat a fiang tuk. Fiang tuk. A ngah lo bak mi si. Cu si caah cun hika zawn te ah hin kanmah Chinland chung zong ah hin a fit mi pa, a fit mi nu, miṭha a si si ahcun khoika i myuh an um a si si zong ah ti kan lungthin hi mei te tuai tuk tuah hlah seh ti hi ka duh ko. Lungthin kaupi a ngeimi, ruahnak kaupi a ngeimi, a fitmi pei mah khakha miṭha hmai ah luatnak lam a kan hruaipi khomi, a kan kalpi khomi khakha kha kha lei khan kan dothlennak zong ah hin kar hlan caan kan phan ko lo maw? Kanmah le kanmah i nawnnok tuata kan caan a dih sual lai maw ti te hi ruah lo awk a ṭha rua lo ti te kha tuzan zong ah a dot thumnak van chim ta ka duhmi si. Si tuzan cu biachim a si ko caah ka van peh lawlaw ko lai. Dot linak ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu kan dothlennak hi a rauh sual a si ahcun thil a um dingmi an um. A rauh deuh a si ahcun a pakhatnak te van chim ta ka duhmi cu KNU kong khi Kawlram i dothlennak tuahmi tete khi an tuanbia ṭha tein ka rel ve. Ka rel ve tawn tikah KNU Karen National Karen, Karen National Union khi mah khi khi zeidah an rak ton ti si ahcun 2007 ah hin KNU KNLA Peace Council timi an rak chuak. Mah hihi Ṭanmaha le i Buchoh Ṭhemawng mah khakha Rengkun i a rak rat i Kawl ralkap pawl he ral Kawl cozah pawl an i chawnhbiaknak in a lung a rak i thleng i mah Ṭanmaha le i Buchoh Ṭhemawng mah nih hin a rak chuahpimi hna Ṭanmaha le KNU Ṭanmaha le an rak si. Mah cucu KNU KNLA Peace Council an rak i ti. I mah khakha caan a hong rauh deuh sinah cuticun an chungah ṭhennak a rak um. Mu 2007 ah hin a rak cangmi si. Cu lawng si rih lo zeidah si rih ti si ahcun DKBA Democratic Karen Buddhist Army timi kha nan theih dih ko kha mu. 1994 ah si. Mah khakha ṭhennak fak tuk a rak um ve hoi kha. Atu KNU khi Khrihfa lawng te nih an hruai hna. Vei officer hi Khrihfa lawng te an si. Hruaitu vei lawng te an si, Khrihfa lawng te an si timi idea a rak luh tikah Buddhist pawl KNU chung i Karen Buddhist pawl an rak chuak i 1994 ah cuticun chuahnak a rak an rak tong. Anmah DKBA lila kha 2009 ah Border Guard Force timi ah bu saw chittu an timi bak hi nan theih ko khi mu a chuak ṭhan cu. Anmah chung lila bak ah khan 2009 ah an rak chuak ṭhan. Mah cucun tlawmpal a hung um ṭhan i 2022 ah hin the Kotule Army timi an rak chuak ṭhan i KTLA an rak i ti. KNU bak in mu. A chuak an chuak ṭhan. Cucucu Buchoh Nera mi bucho Sobu mi a fapa bucho Nera mi kha si cang. Nera mi mah bak kha hi zeitin te dek an hong um mi hi KNU chungah tlawmpal te laklawhnak thil hong um tikah amah cu an hong chuak hoi i cuticun KNU khi atu khi nan hmuh bantukin kha bantukin an hon i ṭhen thluahmah tikah annih cu KNU timi khi politics lei ah a rak mak tuk ciami an rak si ruangah khi tluk khin an dir kho hi si. Cu lo cu an rak fawi hnga lo. Kannih Laimi khi khi Chinmi khi khi dirhmun phan usih law zeidah kan zeidah kan phan hnga ti khi ka ruah tawn. Cucu cu example pakhat te lawng ka hon chimmi si. Cun KIA kong khi nan theih kan thei ciami si. KIA hrimhrim khi atu i an bu chuh vei khi an ukṭha pa nih bia a chimmi khi ka ngaih tawn tikah KIA chung khin phuai nga hrawng an rak an rak ṭhen ve cu. Mah cucun atu Khawngka pitu sit an ti hna i an mai pitu sit tete zong hi hmunhma Shan ram lei ah khin ka phan pah ve tawn. Kannih hi khual ka rak tlawn pah tawn tikah cuka hmanh ahcun an hmunhma tete hi ka hmuh lengmang ve. Hi ka hei langhter duhmi cu a si ti si ahcun anmah chung zong ah hin KIA chung zong hin an rak i ṭhen. 1989 ah hin New Democratic Army Kachin timi an rak derh ve cu. KIA chung an rak chuak cu. Cu lawng si rih lo zeidah 1990 ah hin Kachin Defense Army an ti KDA an rak timi kha mah hi Lungcaw ah ka rak kal i Maishu ah hin anmah pawl hi kan rak i tong lengmang cang. Ka langhter duhmi cu zeidah si ti si ahcun KIA zong a caan a hong sau sin ah hin an rak i ṭhen tuk ve. Hi politics lei ah annih cu an rak tlik tuk cang tikah KIA timi pi khi fek ṭhup in a dir khawh ruangah khin atu khi dirhmun an phaknak khi a si ti ka chim ka duhmi a si. Tuzan ah zei ruang dah cu pawl cu na hon chim ti si ahcun kanmah hi Chin miphun zong hi dothlennak a rauh deuh si cun cucu cu kan tong kan tong lai ti ka zumh ko ve cu. Atu hmanh ah kan si deng pahpah cang i ti kan tong lai tiah ka zumh ko. Cozah sinah a ṭangmi hna um si te lai, border guard force lei ah a kalmi hna um si te lai, a khunji bawhmi hna um a si te lai. Cuticun dothlennak a rauh deuh sual a si si ahcun a poi dingmi thil hi a um caah a ran khawh chungin a ran khawh chungin tei khawh pei dothlennak a dih khawhnak hnga ding caan a biapi ko ti hi tuzan ah von langhter ka duhmi cu a si. I hika hin atu ah khin nan hmuh ko khi vei ah khin Palawng pawl zong khi an i ṭhen bak ko khi mu. An i ṭhen Palawng zong khi an i ṭhen. Sian zong Sian mioh Sian ṭawng an um dih ko khi an i ṭhen. Hi bantukin caan sau deuh a kal paohpaoh ah hin an i ṭhen thluahmah tikah hin a poi ngaimi dirhmun phak khawh si caah hin cucu cu kar kan hlannak a ruah lo awk a ṭha rua lo ti te kha van tenh ta ka duhmi a si. I caan sau a kal deuh vemi chungah ṭhen lo tein thazaang fekfuan tein a kalmi ah hin duh a nung ngaimi ahcun wah pawl hi an si. Wah hi. Wah hi nan theih kan theih bantukin 1989 ah ma Communist Party of Burma timi in a rak chuakmi an si kha. Burma pi Communist Party in a rak chuakmi an rak si i 1989 ah. Anmah belte hi nihin ni tiang kar an hlang kho. An annih hi ṭhen lo tein kar an hlang kho. Mah hihi an i ṭhen lonak hi zeidah a si timi ca an ṭialmi tete ka rel tikah hin an timi cu wah nationalism bak hi si ko an ti. Nationalism bak hi si ko an ti. Cucucu wah nationalism timi bak nih hin a rak tlaih bak ko hna an ti. I party lei kap ah hin zei bantuk dah an neih hnga timi te hi ka zoh tikah particular particular vai particular part political system an nei bak lo an ti mah khi. Mah bak khi political system seh timi hi an i tlaih lem lo an ti. An chim tuk lem lo an ti. An i tlaih bikmi cu an chim pengmi cu wah nationalism bak si ko an ti. Wah miphun timi wah nationalism mah bak nih khan a tlaih bak ko hna an ti. Cu bantuk cun kannih zong hi caan sau deuh a kal pingpang sual a si si ahcun particular political system in si loin nationalism in kal a hau ve hnga maw ti hi ruah ṭha a si hnga maw ti zong kha von tenh ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah ralkap ṭhawng, ma cun hriamnam ṭha an nei. An ralkap a ṭhawng i hriamnam ṭha an ngei. Cu tikah atu ah khin ralhrang nih a tongh a tong ngam bak hna lo. A biapimi cu nationalism, a pahnihnak ah ralkap a ṭhawngmi le cun hriamnam a ṭhami an i ngeih. A pathumnak ah China nih support a tuah hna nih cun an theih kan theih bantukin ti. Cu tikah cun khi bantukin an i fun khawhnak an dir khawhnak zong khi a si ti khi hmuh khawhmi si. Cun an cawlcangh ning te khi nan ngiat kan ngiat cio ah kan hmuh khawh rihmi cu zei a si ti si ahcun raltuk an hrial tuk mah hna khi. Raltuk bak hi an hrial khawh chung bak an hrial. Naite zoh u silaw TNLA le AA le MNDAA an i tuai lio zong ah khan an pok bak lo kha an cawlcang bak lo. Raltuk hi Kawlram i raltuk bak hi a hrial khawh chung an hrial. Zei ruang ah dah hi an hrial peng hnga? Tutan zong hin zoh hmanh u law naite kha Ngiran an timi ma si kha an speaker pa kha Naypyidaw a va kal i a ti ṭhanmi cu kannih cu an duhnak paoh ah Kawlram i zei kan ti lai election hi tha kan pek a ti ziar ko kha. Sinain kanmah chung ah cun election tuah si hlah seh tiah a va ti ziar ko kha mu. Mah khakha a hngih ṭhan ko cu. Khi tete khin hrial khawh chung bak in hrial khin annih hi politics an kalpi dan te khi mah kha si control an tuahnak hi manage an tuah ṭung nain ral kha hrial khawh chung bak in an hrial. Mah khakha ahohmanh hi ral ti lo ding te khi bantuk te khin an kalmi khi zei bantuk tein dah an kal ning a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Langhter ka duhmi cu sau kan kal sual si si ahcun kan ṭhawn hlan ah hin ti vai laklawh in kan um sual lai maw ti ka phan ruang khan ka si. Laklawh in pawl ka um lai khi khuaibu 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 va sawh phun khin thil kan tuah sual lai maw? Kanmah hi zei kan ti lai kan ready maw? Kan za maw? Ti hnu khin a cawlcangmi wah hi an lawh caah khan an cawlcangh hlan hmanh ah khin an tawng ngam hna lo si ko ti. Hi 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 zoh ṭha a hau hnga maw? Ruah ṭha a si hnga maw ti te kha tuni ah khan van langhter ka duhmi cu si. Hi a donghnak lei ka van kal cang lai. A donghnak lei van kal ta ka duhmi cu si ti si ahcun naite ah Myohpaing Mahamei timi hna pawl kha zoh hna usih law pei Myohpaing Mahamei pawl kha AA le MNDAA le TNLA an i tuai i tam tuk an nor khawh. Tam tuk an nor khawh a fiang bakmi si. Sihmanhsehlaw a donghnak lei ah atu hi tlawmpal te an von i kom kho deuh ti lo i ma si hnga maw an kom thiam ti lo ma si hnga maw Taluk i pressure kha an celh ve lo maw si hnga? TNLA zong an lak ciami township pawl an sung thluahmah ko. AA lei cu an nam kho tuk rih hna lo ti MNDA lei cu an va nam hna lo. I hi hi TNLA pawl an nam dih hna hin nam ding tete cun ngeih ko lai tiah ka zumh. Anmah mahamei nginawng mahamei an rak timi hna zong ah khan an luat thlei bal lai lo tiah ka zumh. Nikhat khat an ṭhawn ni ahcun an ti ṭhan te ko hna lai. Cucaah cun an i fun lio ah teinak an hmuh i an i ṭhen i an dirṭi ti lo ahcun an sung thluahmah ko. Cucaah cun ralhrang a dohmi paoh he komh caan a si ko rua tiah kei cu ka ruah. Tei phot, ralhrang tei phot tiang kha vei kan kal chung ko sih law khi hnu khin khi hnu i a rami cu a rat ning in kan cawl ṭhan te hna lai. Ralhrang teinak ding cu ralhrang a dohmi paoh he aa kom kho paoh i komh. Hi ralhrang teinak ding hi number one ah pei i chiah ko hna usih law cu ralhrang teinak ding caah a kan bawm khotu paohpaoh luatnak a kan petu kho paohpaoh he khan ṭanṭi i tei zokzok ding hi thazaang chuah hi a biapi ko hnga lo maw ti te kha tuzaan a dot khatnak ah tian cun van chim ta ka duhmi si tampi lawmhnak ka ngei. Te kan i lawm kut beng pal sih. Ha siseh kan i lawm tuk. Biapi taktak tiah a van ruahmi kan kan pa kan u a van chim i ruah phu taktak mi lawng te an si. Hi ka van comment ti lai lo i si kha van chim mi kan siapa van chim mi chung zong khan ka hin kan upeng zong nih hmuh ning van chap ve te lai cun amah zong nih share mi van chim ve te lai tuzan hi kan bia a ṭha i a kan zoh mi hi kan van tlawm deuh vak i ka share herh ngai mipi lei zong nih tam deuh in rak kan zoh hna selaw ṭha tuk hnga a kan share piak lomi kha rak kan share piak rih u law dot hnihnak biahalnak zong kan van lut te lai i siseh upeng sin a caan van pe tau selaw upeng zong kan van hmuh lonak van sau tuzan van kan ṭhutpi kho kan lawm taktak si le upeng nangmah sinah a hmaisa cu van chim duhmi paoh van chim sri ko selaw te mah nih tu zong kha kan sepan kum li chung kan kar hlan ning van cuanh tikah chim dingmi tampi nei hi van chimmi zong kha a herhmi lawng te kha si nang zong kum li kum nga kan van kal cang dohthlennak timi kan van tuah ve tikah hi dirhmun hi kan si i zeidah chim na duh ti kha si ko tuzan ahcun mu voinak nangmah nih na lung ummi tete van kan ruah hmaisa ding i upannak he van in sawm colh ko. Siseh Pu Con ka lawm. Ah, can sau nawn te social media ka lang lo ca tu cu ka tial pah caan ah e tuzaan ah kan i tong ṭhan hna i ah ka lawm. Cun a hlei in hika hin biaknak lei kan pa a simi Reverend Dr. Chan Chan Chum Hei hmunkhat te kan ṭhuṭi kho i ah upatnak tampi ka pek. Biaknak lei thisa a ngeih lawng si loin a lungthin hrimhrim ah miphun dawtnak a rak ngeihnak kha a hmurka ah a van langh in a van phuanmi ka hmuh ka theih tikah upatnak ka pek. Hi bantuk kan pale hi mi tampi kan miphun nih an herh hna. Biaknak le miphun ṭhen khawh a si lo zia kha atu amah i a biachim nih tampi fiannak a kan pek lai ti ka zumh. Cucaah cun hi bantuk te kan pale an um hi Chinmi kan van ṭhatnak si. Cu belte ah Chinmi kan van ṭhatnak lak ah kan van chiatnak mi cu kan holh aa khah lo tikah hi bantuk kan pale miphun a dawtu, miphun lei in upat awk a tlakmi, miphun dawtnak thisa a ngeimi hna an um ngaingai ko nain holh khat kaa khat kan hman khawh lo hna lo tikah kan ruahnak hi aa ṭhenmi a lo tawn i bia kan i ruah kho tawn hna lo i cucu kan vanchiatnak tu a si deuh tawn ti kha hmai ah van chim ta ka duh i a si atu kan pa nih a van chimmi dot li a van chimmi chung in khan a biapi bikmi cu a dot khatnak i a van chimmi dothlennak timi hi kan mipi nih fian kan hau hrimhrim ti kha van nolh chap ta ka duh. Dothlennak hi atu kum li kum nga lawng kan kal lo. Chinmi kan dothlennak hi atu hi a dot thumnak kan kal a si. A voi thumnak kan kal si hei ti ko seh ti. Cu a voi thumnak kan kalnak chungin nihin ni Pau dothlennak nih a van fuh chihmi CNF CNA dothlennak 30 le kum riat ah lut cang. Hihi hi kan chim philh sual hmanh ah kan philh taktak lo awk a biapi ngaingai. Chinmi dothlennak kan tuahmi cu CNF CNA si. Pau dothlennak cu Chinmi dothlennak a si lo ti kha i fian kan hau ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cu dothlennak cu zei bantuk dah si ti kha kan i fian a hau fawn. Dothlennak hi a phunphun in a um i cu chung lak ahcun ramkhel dothlennak timi political revolution ti a um. Cun social revolution ti khi zei ti lai mi phu zei kan ti lai i hruainak mibu i hruainak le i uknak thlennak timi a um i cun economic revolution timi a um rih i ram i hruainak i hunchonak a um lo ruangah thlennak timi khi a um. Cu pathum cu a tlangpi in kan lakmi si selaw cu pathum ahcun nihin ni kannih Chinmi kan dothlennak hi zeidah a si ti hi i fian ngaingai kan hau. Cu kan Chinmi dothlennak ah kan i fian lawnglawng ah nihin ni kan dothlennak a muru kan khen khawh lai. Hi zawn te ah dothlennak kan timi atu i pathum zawn te ah khan kan philh sual tawnmi pakhat a um rih hawimi cu kan dohmi thlen dingin kan tinhmi kan hmuitinh lawng kha thlen ah kan ruah tawn i kanmah pumpak le kanmah bu zong kha thlen kan herhnak zawn te a philhmi kan si rua hlah maw ti hi ruah lo awk kan ṭha lo. Cucucu dothlennak a tuahtu bu hna i chambaunak pakhat zong a si. Cu chambaunak nih cun sunghnak zong an hmuitinh phak khawh loin hnulei pilnak le lohtlaunak le sunghnak zong a phakpi tawn hna nak khi a muru taktak a si tiah ka ruah. Cucun dothlennak timi kan tuah tikah kan ramkhel ruangah kan thlen duhmi doh a si zongah cun i ṭhithruainak i ukhruainak a ṭhat lo ruang i le thleidannak le a phunphun ruang i kan doh kan thlen duhmi a si zongah cun rampi hunchonak kan doh kan thlen duhmi a si zongah cu bu nih kan tuahmi kan hmuitinh doh kan thlenmi lawng ka si loin kanmah a thlengtu a dohtu hna i kan i hruai ning a chambau le a tlamtlinnak kha i zoh ṭhan ve lengmang i cu i thlennak kan tuah duh bantukin kanmah zong kha thlennak kan kalpi ve lawnglawng ah khi dothlennak khi hmui ti kan phang kho lai ti kha a pakhatnak ah kei ka hmuh ning le ka ruah ning si. Cucaah cun hin ni kan dothlennak 30 le kum riat a kalmi hi miphun dothlennak ti ah hin ka rak chim zungzal mi cu kannih cu ramkhel dothlennak lawnglawng a tuahmi kan si lo i cun uh, ram hunchonak ca uh, zei kan ti lai economic ca i do a thlengmi kan si lo. Kannih cu miphun caah do a thlengmi kan si. A huap bikmi cu social revolution, political revolution le social revolution hi a huap chihmi kan si caah kan dothlennak hi cozah hruaitu thlen nawnnak menmen in a dong dingmi dothlennak kan si lo ti kha ka chim zungzalmi a si i cun a hlei in pau dothlennak kan van phak hnu in a biapi bak in ka aupi mi si fawn. Cucaah cun cu kan hmuitinh a simi miphun dothlennak kan tuahmi kan ṭhawn khawh nakhnga ding ca le teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun a pakhatnak ah hriam a tlai i dothlennak a tuahtu hriamtlai bu vialte pakhat ah kan kalṭi khawh hau i ralkap bu pakhat kan si khawh hau i kan hmuitinh aa khat hau i kan i hruai ning aa khat hau ti kha kan chim zungzal mi a si. Cu aa khah khawh nakhnga ding le cu kan kalṭi khawh nakhnga ding caah cun thlen a herhmi cu kanmah cia lila zong kha thlen a herhmi kan si. Atu zan ah hin kei cu vei ah hika in kan pa biaknak lei kan pa Dr. Chan bantukin khan ralrin in bia chim hmangmi ka si lo. Kei cu dengtheu in bia chim hmangmi ka si ko ca kan mu. Anih nih change a van timi zawn te kha a van chim dih lo nain mi tampi nih kan tlaih khawh lai ti ka zum i kha zawn te khan van peh piak chih ka duhmi cu dengtheu in kan chim ko si cun ni ni doh kan thlenmi kan ralpa doh thlennak lawng si loin a tuahtu kanmah zong chambaunak le tlamtlin lonak hlawhtlin lonak hmuitinh ngaingai kan ngeih ṭung lo a si ahcun thlen ve kan herh ti kha hruaitu hna zong nih i hngalh ve usih ti kha ka duh. Ni ni kumpi kumli chung pau dothlennak siseh, 30 le kum riat chung Chinram Chin miphun ca dothlennak kan tuahnak ah zeidah kan chanbaunak, zeidah kan ṭhawn lonak, zeidah kan dernak, zeidah kan ṭhawnnak a sum aa tami hruaitu kan si a herh. Hnupil a herhnak ah a pil ngammi si kan herh. Hmaifon a herh tikah ralṭha in a fong ngammi si kan herh. A ruang cu kan dothlennak cu mipi dothlennak a si caah mipi dothlennak cu mipi nih a umpi ti kha zakhat ah zakhat kan, kan hngalh. Cuti mipi nih a umpimi mipi dothlennak a simi ralṭha tein mipi he ṭangṭi in hmai ah karṭi a herh, hmai ah kalṭi a herh caan ah kalṭi ngam i hnupil a herh caan ah a pil ngam i hruaitu kan si kha a biapi taktak. Cucu kan si ṭung lo a si ahcun dothlennak rian kan ṭuanmi, kan hruaimi hi miphun dothlennak a si lai lo. Kan tlaihmi rian hi miphun rian a si lai lo. Cucaah cun dothlennak kan tuah tikah kan ral tiah kan ruahmi kan hmuitinh dohthlen lawng si loin kanmah pumpak kan hruainak bu zong ah thlen a herhmi, doh a herhmi dohthlen kha kan rian a si ti kha fiang tein chim ka duh ko. Ni nia kan pa nih van chimmi ah khan van pe piak chih le van nolh piak chih ka duhmi pakhat a um. Cucu zeidah si ti cun nintlang Union of Burma chung i kan dothlennak ah Union of Burma chung i miphun dothlennak ah KNU an puainak kong a chim cang, KIO an puainak kong a chim cang. Cun Sianram lei sining a chim rih cang. Kanmah Chin zong hihi kan si te le kho men a ti kan si diam cang nak zong kha mipi nih kan i fian hau. Ni ni zoh hmanh hau si. Chinland Council, Chinland Government tang ah kan um ko aa timi CNA CDF pawl cozah pakhat tang ummi ralkap kan si taktak maw? Nawlngeihnak pakhat tang kan kal taktak maw? Miphun dothlennak ca kan kal taktak maw? Pengtlang ca dah kan kal? Mah le township nawlngeihnak ca dah kan kal? Cucaah cun hi kan dirhmun hi ti ko lo ahcun Khenjo kuai bantukin kan kuai kha si ko. KIO kuai bantukin kan kuai kha si ko. Sianram aa ṭhekdar bantuk kan ṭhek kan i ṭhekdar kha si ko. Thong ni kum 20 kum khat ah ka rak chim cang. Hi kong kan phak lai ka ti. Kan phan cang ko. Ni ni CB kan ti mi hna zo hna usih. Ka hmunhma ah rak ra hlah. Kan township ah keimah nawl ngeihnak kan kuai ko. Cu vialte a hrampi hi ralhrang lawnglawng si loin kanmah zong kan si kho ti kha nihin ni ah i check kan hau, i fian kan hau. Cucaah cun kan dothlennak hi miphun dothlennak kan tuah ko a si ahcun cu miphun nih a herhmi dothlennak tuahnak hmuitinh kha fiang tein a phuang ngammi hruaitu kan si zong a herh ve. Nihin ni wah an ṭhawnnak mi khi kan pa Dr. Chan nih chim cang kha. Nationalism ruang a si. A hmaan tuk. Wah an i thawhkehnak cu a taktak cun anmah ti hmanh an dir kho lo. Bamapi community a shimyau data tang i a rak ummi Wah miphun aa timi sianginn hmanh a rak kai lomi hi Lailei khuate kan dirhmun in ramvaih le sakah a huammi miphun sinak in cu Bakapa tangah an rak um i cu Bakapa tang cun 1998 ah anmah tein atu lio i CDF chuah bantukin a rak chuakmi an si. Sinain anmah wah miphun dawtnak taktak le thisa an ngeih tikah anmah wah penram chung sersiamnak le humhimnak kha an i hmanthlak i nihin ni tiangah phundang ka chim cun wah nationalism kha thukpi in an rak pilpi tikah Union of Burma zei a caan can lo ah an buai lo. Wah ram kanmah nih kan pen khawh cun a za an ti. Cucu cu nihin ni an teinak si. Cucu cu an ṭhawnnak si ti kei cu ka hmu. Ni ni kan thlang i ummi argan pawl kan zoh rih lai. Argan revolution khi atu i AA lawng khin si lo ti cu mi tam mizapi nih kan hngalh cang. Zei ruang ah dah Khaing Mul in hruaimi ALP pawl an ṭhawn lo? Keimah nih ka hmuh khawh tawk te ah an dothlennak hi Yakhaing miphun le Yakhaing ram ca an ti nain Union of Burma i ukhruainak thlennak hi ang hngah zungzal tikah zeitik hmanh ah an dothlennak a ṭhawng kho lai lo timi kha zakhat ah zakhat a fiang. Cu ruangah cun nihin ni ah cu ALP pawl nihin ni uh, Somia Razalin nih a hruaimi hna party hrap hriamtlai hrap in an umnak khi si. Sinain Thomian Nai le Newton nih a hruai an hruaimi hna AA cu Kawlrampi aa thlen thlen lo ah an buai lo. Yakhain ca, Yakhain ram le Yakhain miphun ca an hmuitip fiang tein an hngalh i Nihin ni Kawlrampi Union of Burma chung i dothlennak tuahnak ah aa thlen thlen lo ah hmai i thlak loin anmah hmuitinh tuah hmai an i thlak i an hnu in a dirmi mipi ah an i hngauh i an hmai in mipi ca an kalpi hna tikah nihin ni shi uh, Yakhain ram i township palei sarih ah township palei li an lak khawhnak a si. Cu lawng hmanh si lo, zeitluk khan in dah an miphun dothlennak a fehfuan khawh nakhnga ding ca tiah Magway ram then ah ral an tu, Eraudi ram then ah ral an tu, Paku ram then ah ral an tu i AA sorry Yakhain ram khi hauhruang an i kulh cang atu ah. Chinram Palewa an kan chuh lawng si loin Palewa a chut kho ṭhan ding Chin miphun khamnak ding caah CB a hman hna. Cucucu nihin ni AA i a ṭhawnnak si. A si kun ah Chin miphun zei ruang ah dah nihin ni kan ṭhawn lo? Zei ruang ah dah kan lung aa rual lo? A fiang tukmi pakhat cu keimah i a fiang tuk tiah ka hmuhmi cu kan dothlennak miphun dothlennak ah a kalpimi kan um lo kan tlawmte chim tlak lo kan si kan hriamnam mi miphun dothlennak hriamnam ah kan hmang lo kan lungput hi miphun lungput ah kan kal lo tunai Dr. Chan a chim bantuk nationalism timi miphun dawtnak miphun tisa lungput a ngeimi kan si lo. Hi ning tein kan kal ahcun atu in kum 50 do kan thlen zongah hi nak hmanh in kan i ṭhencheu deuh rih lai i hi ning te kan si ko ahcun zeitluk in mipi nih phaisa a nuai in kan i bawmh zongah kan ram chungah sui khorpi um zongah kan miphun dothlennak hma a kal bal lai lo. Sinain wah bantukin kan miphun dothlennak hi hram kan si si ahcun wah ram thongkhat zakua somriat kumkua in thongkhat zakua somriat kumkua in rak dirmi wah cu lio i an dirhmun in nihin ni ah khi dirhmun an phak khawhnak dirhmun khi Chinmi nih zei ruang ah dah kan phak khawh lai lo? Wah an rak dir ka i Bakapa sinin an rak chuah ka i an sining le kan nih Chin miphun dothlennak kan tuah ning kan kan sining hi aa dang tuk. Sinain nihin ni tiang zei ruang dah kan ṭhawn khawh lo ti cun nihin ni tiang zei ruang ah nihin ni ah zei ruang ah dah wah pawl an ṭhawn khawh ti ahcun a fiang tukmi cu an hriamtlaihmi an miphun ca a si kan hriamtlaihmi nawlngeihnak ca a si an dothlennak an ram ca a si kan dothlennak pengtlang ca a si an hmuitinhmi miphun ca a si kan hmuitinhmi pawkhimnak le rumnak le sinak ca a si ti kha fiang hlang ko in tuzan ah chim ka duh cucaah cun zei phu zei phu ka ti lo nihin ni ah kan dothlennak miphun dothlennak kan i hmaithlak a si ahcun miphun dothlennak a ṭhawn khawhnak hnga ding caah hruaitu change timi kalpi kan hau tiah Dr. Chan a chimmi kha von belh chih ka duh. Cu change kan tuah khawhnak hnga ding caah cun nihin ni ah hodah a biapi? Mipi kan biapi. Hruaitu dothlennak a tuahtu hruaitu lungthin a biapi. Supporter pawl lungthin a biapi. Nin ni keimah Zophei ka si i Zophei khuatlang lawnglawng in khin Zalong MM in university hman va sa kho ko usih. Ram a si lo, miphun a si lo. Zophei cu khua uh, A he B he khuathar he khuahlun he khua zapi fon khua 20 le khua khat lawng kan si. Mipum thong 20 hmanh kan tling lo. Cu nih cun zei bantuk zalennak le ṭhanchonak rak kan i tuah khawh lai. Tuah kho hlah. Cucaah cun a tlawm bik ah Chin miphun kan sinak ah i fun i Chin miphun kan ṭhawnter lo a si ahcun nihin ni kan dothlennak pakpalawng a si hnga i nihin ni nunnak thisen pek cangmi vialte pakpalawng a si hnga i nihin ni kan inn kan lo kan ngeichia chawva kan sungh ciami vialte pakpalawng a si hnga ti kha a pakhatnak ah ka van chim khawhmi si selaw tampi lawmnak ka ngei. Se kan lawm tuk. Deng se se nan pahnih in nan chimmi hi a van i fun ngai ti ka ruahmi pakhat te van char ka duhmi cu kan kan pa Dr. Chan Sia openg nangmah na chim sia rampi huapin teinak kan hmuh lo si cun Chin ram lawng hi a har deuh lai ti kha nan chimmi si cun Chin ram huap hmanh in teinak kan hmuh ṭung lo si cun kanmah pengtlang lawng khan cun zeiti hmanh in a si kho lo ti kha nan van chim i tlangpi khan khakha Van in tawi te van let ding in van in hal chap ka duh peng. Kha kha atu kan kal ning hi cu a si deuh lo ti kan chim duhnak si ko cu ti. Si. Atu ka kan kal ning hi mipi nih kan i hngat bikmi kan bochan bikmi hna cu kan hriamtlai pawl an si kan ralkap pawl. Anmah bak ah kan i hngat cang atu hi. Kan i hngat ve caah anmah bak kan bawmh ve hna i heh tiah mipi zong nih thilo nung lo phaisa an thawh i kan thawh i kan au cio cu mu. I asinain cucu an kal ning te cu atu na van chimmi kha a pian van chim ko selaw phan phan nak te kha tu kha um cang. I a si ah teh ko he fiang maw? Ko he fiang kho maw? A cher deuh te hai. Rem ta le maw? A ṭha deuh maw ti hin. Si. A si ahcun cucu dothlennak a tuahmi kan ralkap pawl a hlei in pengtlang ralkap te CDF ralkap pawl hruaitu pawl vialte nih hin hi nan chim lengmangmi tlangau i kan chim lengmangmi hi an theih ve ko lai cu mu an theih ve ko lai va si kaw amah belte kan i siamremh lo si ahcun hmailei ah zei dirhmun dah kan dir lai timi kha ṭihnung ngai kan kan pa Dr. Chan nih chimmi cu a sauh deuh le bang a si ahcun ralhrang he zong van i kom kho min um lem soi kho mi zong kha kan um kho men i a phunphun kha thil cang kho mi kha si ti si hi lio han ralhrang nih le thimnak tuah khan i tim hoi a si ah te zei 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 bantuk idea cu cun nin dah kan i thlen awk a si timi kha minute pahnih thum hrawng tein upeng nang van kan let hmasat law cu ko Dr. Chan kha van kan let ta silo ka duh kan si khawh lonak kha tampi nan chim cang cu mu kan si khawh lonak kha tampi nan chim cang hruaitu lei kha i thlen dingmi timi tete zong kha nan van chim i kha kha cu va chia ko si law i mah pengtlang ralkap vialte le CC kan si ah CB a si ah zeiti cun cun dah kan khi cu kan thlen lai timi te kha Si a ka lawm. Ah vei ah hi kong he pehtlai in a tawi khawh chung tu in chim kaa zuam lai i ka bia chia tiah ka chimmi cu wah cu an miphun dothlennak caah Dr. Chan Zong nih a chim cang i an miphun dothlennak hram an si tikah zei bantuk hmanh ah an pial lo ai ti. Oh. Cun nihin ni kan hriamtlai dothlennak ah hin zei ah dah hram kan sih? Kan hram sihmi kha biapi si ko. Miphun dothlennak AA pawl nih an hmui an i hmaithlak tikah an hram sihmi cu Rakhita la an si. Yakhain rampi khi state pakhat country pakhat ah kan dirh lai i independence in kan la lai la lo ti khi an chim lo nain at least in confederate Wahnak in a ṭum lo deuhmi nawlngeihnak tang in i hruainak ding caah kan kal lai ti. Cu zawn tiah atu nai kan pa Dr. Chan nih a chimmi Wa nih cun nan duhnak poah in vei cu election cu va tuah u sinain Wa ram rak tuah hlah ti cu indirectly in nan tang ah kan um lo ti khi si ko. Ni ni Chin ram hi a tuah kho lo ding kan si hnga maw? Zei bantuk dothlennak bu nihin ni ah Chin ram ah dothlennak bu hi bu 30 dengmang kan um i cu hmuitinh a aupi ngammi bu ho dah um? Cu a aupi ngammi bu cu miphun dothlennak tuahmi si. A aupi ngam lomi cu Sawmiah Raza Lin hruaimi ALP bantuk. Uh, KNLA Bu Thing Mang hruaimi bantuk kha kan si men men ko lai ti kha a tawi khawh chungin ka van in lemi selo a fiang hnga tek ma ka lawm. Si hatuk si se ka ti bak i a piat i i aupi ngam kha dothlenak tuah cu si ti kha na van hrun i ti kan kan pa Dr. Chan di se van chap ve ta ko selaw kha zawn kha. Hei hi kei ka van chim duhmi te kha phundang in vai nan van ruah lo ding ah thlen timi zawn te khan khi khi kei ka duh ning dan le ka hmuh ning dan cu hitin si. Politics lei hi cu khi pumpek bak a si tikah khan minung khi fawi tein i thlen ding hi ka ngamh lo. Ka ngamh lo. Zei ruangah ti si ahcun a dang zeidang he aa lo lo. Khi a fawinak in cun a lam hi a har bak. A lam hi a har bak mi si. Atu ah khin ka mang ah ramtang ka van i umter chun Mah cun ralram ah ka von i kalter chun. Dothlentu vai supporter pawl nih mah cu nan va kah lo ahcun a van ti pah, hihi nan tuah lo ahcun a van ti pah ding te hna kha ka van ruah. Zeihmanh nan tuah lo e hei ti pah ding pawl ka van ruah khin dothlennak lam khi hi a rak zapi nih ti khawh phun in ka ruat lo, kan ti kho lai lo te ka zumh. Caan caan khat te thla khat thla hnih ti bantuk kan kal khawh thla khat thla hnih thla thum kan kal khawh kan ti khawh men lai nain ti a kum kum bang in kum kua kum hra kum 20 te hna a van i phum mi bantuk hin cun kan ti kho lai lo ti hi keimah ka sining ka ti kho lai lo ti khi ka ruah lengmang tikah khin vei kei nih ka ti mi thlen cu vei khi si alliance kha ka ti alliance kha Ralhrang a dohmi paohpaoh he hin ṭanṭi, ralhrang tei phot mak kha kan vai kan i tinhmi pi si ko sehla kan goal pi kha ralhrang tei phot ti mah ralhrang tei phot hnu ah khan cun a ra ṭhanmi thil kha cu a rat ning in khan tuaktan ṭhan si te lai. Atu cu first step hrimhrim kan tan caah khan zeidang hrim kha aa tuak kho lo cu. Cucaah cun alliance kha ka ti duhmi a si i aho paoh he ralhrang a dohmi paoh he hin lai hi i tuai khawh dih nak hnga ding te kha mah kha te kha bai first step ahcun hi kan hau ko lo maw timi change te kha ka chim duhmi cu mu mah te kha si. I U Chaw Aung San zong kha nan zapi kan zapi nih bai history lei kha kan cawn ṭuaṭa cio dih ko caah anih zong kha Japan auh hna chel ah Japan pawl an sinpi lo ti Mirang pawl va auh ṭhan hna ti vo Mirang pawl va auh ṭhan hna hnu ahcun khan anmah nih independent nan kan tipi hau te khan an ti. Cucaah cun ah an ṭha lo ngai i kan timi hna zong vai ah nan nih he cun kan si kho lo ti caan phan ve te ko lai. Mah cucun ah hi pei hi khah nan kan vai donghnak ahcun independent nan kan pek ve hau ko hi timi lattuai phaw a fiangmi zong kha a hong lo ṭhan te ko lai i cucaah atu lio ah hin cun luatnak Bogyoke Aung San nih i British in vai luat phot kha a rak ti bantuk khan ralhrang kut hin luat phawtnak ti hi kei cu hi hi kan first step si ko sehlaw hi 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 a ṭha ko hnga lo maw ti te kha mah tiang lawng cu ka phak khawhmi khi ka ruah khawhmi si ti kha vai Sen John van let ko ning mu ka lawm. Seh, kan i lawm tuk. Ah, khakha hitihin uh, upen ka van hal ta lai. E atu ka kan pa Dr. Chan a chimmi kha cu ralhrang kut i luat kha duh tuk cang. An duh tuk cangmi kha si. E kan luat khawh nak ding a si poah ah khan cun ti kha si e mi zei he dah vai komh si a ti timi kha cu amah zong nih khan khi zei ka biafang kha van chim lem lo i ti. E veilei kha van in hal ta ka duh e. Uh, a um rih mah kha ka van chiah ta la. Fact check ka te mu. Update tu ta si, update tu ta si lo. Na chin update va kan tuah piak ta lo. Oh, hla fung kan va kan dang ta. Tuzan hi mipi lei zong dong tiang kan thut pi kan kan thut chung zong van sau deuh kho men ko. Tu he kan bika thawt avan i thok bak se. Na ji pakhat kan thu cang e. Te po sia ka kan sia te pahnih zong sau lung sau deuh kan thut pi ko hna sile te. Na chin update kan tuah piak hmasat law cun hla fung khat in na van kan sak piak ta lai mu. Lo siseh. Kan bia kha thaw tuk i update tuah kha auh kha von ka philh i a ka philh lan lai ti ka phang ngai nain von ka philh lo i ka lawm. Update ka von tuah ta lai. Kan hnu lai Friday zan kan rak ṭhut ah khan van ha ngaihchiatpi nak ti khan kan rak ṭhutpi hna ai kha khan kan ṭhut dih hnu a rak lutmi te si e makha tuzan ah ka von update chih ta lai e. Pu Thian Luan Thang family nih dollar zaruk le dollar 60 le fang nga van ha ngaihchiat tuarpinak caah tiah van kan kuat lawmhnak tampi kan ngei. Cun Dawt Cung Lian Thang ti si ṭheo lai, Dawt Cung El Thang tin min in dollar 100 cun John Tluang Za Thang min in dollar 3500 rak lut te mi hi van ṭek caah maw a si, kanmah CNF CNA ca maw si a dangdang ca deuh ah a von timi kha kan i von i fiang deuh lo i kan i von i fian zong in update kan rak tuah chap ṭhan te lai i cun Sanzi min in 50 Ngun Mang 50 mah vel kha ka von update khawh tawk si kan i lawm tuk hringhran kan i lawm ti langhternak ah kaa ṭhumi vial kut benghnak in von lawmh ve hna usih law. Siseh lawmhnak tampi ka ngei. Petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hla ka von peh beh ta ko le e. hohmanh tlik tak lo tein hlaksak chung te zong kha rak ka hngak ve ta ko u law tuzaan ah a kan ṭhutpi mi hi an sunglawi tuk kan bia ṭha tuk i cacun Iangdawh Chinram timi ka rak sa ta lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Cuan ṭhan rih lang kan lai lung khua. Khuachin tluang khan ka ngai zan mang tiang. Ram ka ṭuan le ka zaangvak zawn ah. Lung ka hnem tawn thlifim ti thiang nih. Sunghlei semnak ka nu Chin ram dawt. Cuai lo par ṭha bangin cam chin law. Na thlazung tang len kan cin kho lo. Khua tlak kip ah na rimhmui ai zeh. An ruang khat loin kan len nain Sikni nem te bang khi ne kan tlaihchan. Khuazung len nuamhtertu thla mang. Ramsang lakah na cuang e Chinram. Sunghlei semnak ka nu Chinram dawt. Cuai lo par ṭha bangin cang chin law. Na thlazung tang len kan cing kho lo. Thla tlang pa na rimhmui ai zeh. Nausem bang bawm cawi awk ṭha lo cu. Tlai ni ning hnu tiang khin ka hoi hnga ee. An remh hlei rua cu khuazing nu nih par zungzal law iang dawh ngei Chinram. Sunghlei semnak ka nu Chinram dawh. Cuai lo par ṭha bangin cang chin law. Na thlazung tang len kan cing kho lo. Khua tlang kip ah na rimhmui ai zeh. Sunghlei semnak ka nu Chinram dawh. Cuai lo par ṭha bangin cang chin law. Na thlazung tang len kan cing kho lo. Thla tlang kip ah na rimhmui ai zeh. An i lawm tuk. Chin kan i lawm. Van update mi tete zong kha kan i lawm tuk rak thawhtu pechan tu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. Nan hlasakmi zong a ṭha taktak kan i lawm tuk. Ka hin upeng ka van in chiah ta rih la. Ka hin Bible ka van hal hmasa ta lai mu kan kan pa Dr. Chan kha. Vai ah Rom Rom cakuat chung i ummi hihi a ṭhut lio te ah hmuhsung ton har si i ka van hal lai i Bible lei thei bakmi kan pa si i doctor tampi an um i doctor paoh kan upat hna ai ni hi PhD bak si. I Rom a ngan 13 chung i ṭialmi kha cozah cu doh lo ding uktu Kawl Bible tein ka theithiam van rel ta ding lo. Asuya mi mya au su chingu lu daing wan khan se ti si. Phia tikin a khuin pe ro mu Chin masi in asuya masi ti ka si. Hihi mi tampi nih an i tlaih i dothlennak a tuahmi pawl kha phunphun in a kan uai phan ve. I cozah cu doh lo ding Pathian nawl peknak um lo si ahcun cozah nawl ngeitu an um lo ti ka si. I kan nih nih kan kan tuahmi dothlennak hi a dikmi dothlennak bak a si ve. Zeicahtiah minung tampi nunnak a lami kan kham kha si ti kha si i hi zawn ah hin mipi kanmah Chinmi chung hmanh ah hin keimah ka hawile lak hmanh ah hin hi bantuk a chimmi tete hi an um pah ve cu mu. Hi zawn ah hin mipi kan lung a fian lo nak tete in hin dohthlennak i kan karhlannak hin tampi a derthawmnak kha kan pek. I US hmanh ah phaisa tampi a thawh khotu millionaire pawl Laimi chung an um ti si. Hi bantuk ruang tete ah hin ticket va zuar a si ah maw, phaisa va kholh a si ah maw, hmaichia in kan pa le ram rianṭuantu tete hna zong khin um pah tawnnak khi um i hi fiang deuh tein zaangfah tein na van kan share kho tang hnga maw ti kha ka van in ka van hmaisa ta lai Dr. kan pa Dr. Chun sinah khan. Eh, siseh. Sia John ka lawm. Rom ngan 13 hi hi cozah uktu hna hi an nawl ngai hna u timi kha makhate kha si na van ka halmi cu si a biapi ngaimi a si. Ṭha ti zong a fianter a haumi si. Ka van kal hlan deuh ah Hannah nih hla kan sakpiakmi te kha ka duh tuk i vai Hannah aw hi kan duh bik ko rua. Aw vai ang aw ngaih a nuam tuk ngaih nuam tuk. Tuzan tiang zong na van i tel zungzal i ram le miphun na dawtnak hi upat lo awk na ṭha hrimhrim lo. Vai damnak tu Bawipa nih in pe chin ko seh. Ci Rom 13 cu zeidah si ti si ahcun mi hi a thil sining te tihin a um cu. Luther nih hin The Two Kingdom timi Two Kingdom timi ca uk a ṭialmi um. Doctrine of Two Kingdom an ti. Mah hihi a ṭialmi te ah hin zeitindah a um ti si ahcun Pathian nih hin hi vawlei a pennak ah hin uknak pahnih in a pen ee an ti. Amah nih a ṭial ning ahcun pakhat cu spiritual kingdom a ti. A pahnihnak cu worldly kingdom a ti. Thlarau pennak le vawlei pennak in hi vawlei hi Pathian nih a uk a ti. I thlarau pennak ah Pathian nih a hmanmi hna cu Baibal le Khrihfabu, Baibal le Khrihfabu hmangin vawlei ah thlarau pennak in Pathian nih hi vawlei ah hin rian a ṭuan a ti. Cu thlarau pennak i Pathian nih Baibal i tlaih bu in Khrihfabu in a pennak rian a ṭuan tikah hi vawlei i rian a ṭuan tikah hin zeidah a ṭuantermi hna a si ti si ahcun a pakhatnak ah protection of life nunnak huhim khamhnak khamhnak thawngṭha aupi minung nunnak huhim le a pahnihnak ah protection of property inn le inn le lo huhim rian kha Bible i tlaih in Khrihfabu in hi vawlei ah Pathian nih rian a ṭuannak a si a ti. A pahnihnak a ti rihmi cu worldly kingdom timi a ti i worldly kingdom cu zeidah an i tlai ti si ahcun law, upadi le civil authority nawlngeitu hna hmangin hi vawlei ah hin Pathian nih a pennak rian a ṭuan ṭhiamṭhiam ee a ti. Cucucu aa tinh ṭhiamṭhiammi cu zeidah a si ti si ahcun vawlei pennak cu khamhnak timi spiritual kingdom i a ummi khamhnak kha aa tel ti lo. Zeidah a ti protection of life, nunnak huhim le protection of property, ngeihchiah chawva inn le lo ti ko si ti huhim rian kha upadi law i tlaih in vai nawl ngeitu hna nih rian an ṭuan dingah Pathian nih ṭuanvo a pekmi hna si ti kha ṭha tein a ṭial. Cucucu a hung fiang si. Rom ngan 13 kan rel tikah nawlngeitu hna nih nawl law timi upadi i tlaih in minun nunnak huhim ding le protection of property inn le lo huhim ding rian pekmi an si. Pathian nih a pekmi an si. Cu rian an ṭuan a si ahcun zumtu hna nih zakhat ah zakhat upatnak kan pek awk hna a si i an nawl zong kan ngaih awk hna a si i thla zong kan campiak awk hna a si i a bawmh zong kan bawmh hna awk a si, a dil zong kan dirkamh hna awk a si ti kha fiang taktak in cu Luther nih cun ṭha tein a ṭial. Kha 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 a si. A si ahcun kha kan ram kong van zoh tuah usih. Kan ram ah ta atu ah no upadi timi law i tlaih in miphun minung huhimnak protection of life cu rian an ṭuan maw? Cun protection of property timi inn lo cu tah atu huhimnak cu an ṭuan maw? Minung Minung nunnak tu huhim loin protect tuah loin minung nunnak pe in lak hi. Silomei civil war a si hnu ah hin ca ka relmi ah hin vai minung a thimi hi ting a ting leng kan phan cang an ti cu. Atu pau dothlennak hrawng hnu hmanh ah hin kaw tam tuk kan thih cang hi mu. Hi vawlei Kawlram cungah inn zeizat dah kal cang? Ngakchia nunnak zeizat dah a dih cang i inn le lo an duahmi vialte, biakinn an duahmi vialte, phungki cawngte an duahmi vialte zoh hmanh u. Ral cozah rian Pathian nih a pekmi hna minung huhim rian le protection of property kha dakaw an tuah lo cu. Mah an tuah lo bupi in an nawl kan ngaih hna lai, an nawl kan ngaih hna lai ti cu Bible theih lo si. Bible pemh lo bak si. Pemh lo an timi khi makhakha pemh lo an timi kha an rak pemh lo tu rak si cu makhakha. Cucaah cun pa a simi paohpaoh cu pa a si ruangah zu a rit zongah zei bantuk nu nih a nupi nih a cawm zongah a nawl a ngaih awk si ti bantuk khi si cang cu. Khan ngah lo cu, khatan cu ngah lo cu. Inn man petu kha nu a si sia cun inn man a petu kha dakaw a duh zong a duh lo zongah inn man a pek ti lo ah dakaw homeless ah can lai cu. Homeless dakaw homeless Christian dakaw kan i can ve lai cu. Atu khan cun kha biakinn pumhnak kan ngeih lo ah lamcung ah kan i pumh lai. Lamcung ma kan i pumh lai a ngah lo cu. Cucaah cun a si thiam lo. Nunnak huhim rian an ṭuan maw? Protection of property rian an ṭuan maw? Kha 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 an ti bak si ahcun kan kan dirkamh hna lai i kan bawmh hna lai. Sihmanhsehlaw atu cun mi nunnak an lak cuahmah mi pi ah an khangh cuahmah inn le lo an khangh cuahmah bupi ah nawl ngaih ding a si nawl ngaih ding si ti cu Pathian nih a pekmi hna pei ṭuan loin Pathian Satan rian tu an ṭuan cu. Mah kha cu a ngah lo, a phung hrimhrim si lo, a ngah lo hrimhrim. Cucaah cu an nawlngaihnak ding caah a si thiam lo. Kha bantuk caan te ah hin pakhat te Bible kan i tlaih ding um. Lamkaltu a ngan panga 28 khi va zoh hmanh u. Pathian nih a pekmi hna rian an ṭuan lo si si ahcun kha bantuk minung nawlngaihnak nakin Pathian nawlngaih nan i thim deuh lai a kan ti bak ko cu. Mi a thatmi hna nawlngaih kha a kan fialmi si lo, Pathian nawlngaih a kan fialmi si. Mi nunnak a huhimmi hna nawlngaih a kan fialmi si cu Rom 13 khi. Mi nunnak a thatmi hna nawlngaih a kan fialmi si lo. Mi nunnak a la cuahmahmi hna nawlngaihnak nakin Pathian nawlngaih kan i thim ding a sinak lamkaltu ngan panga mi 28 29 kan va rel hmanh a fiang tukmi a si. Cucaah cun zei ruangah dothlennak tha dothlennak thazaang na pek an ka ti tawn tikah hin kaa fiang. Kaa fiang bak. Fiang tein Bible ka relnak zong a ṭha tein ka fiangmi a si i cucucu tuzaan ah fiang tein von chim ka duhmi a si. I khakha zawn te khan Khrihfabu sining in tahchunnak ah CBC Khrihfabu zong seh a dangdang Khrihfabu zong seh zeitindah nan i tel ning si le nan cawlcangh ning si timi an kan hal pah tawnmi zong um pah men ko lai. I pau dothlennak zong si ah a dangdang dothlennak zong minung thah rorum kha an duhmi rak si bak lo hi. A fiang bakmi cu zeidah si ti si ahcun dai tein pei kei cu pau dothlennak tiang lawng kha ka van theih khawhmi khan va si ko ti naih deuh in ti. Vei khi a dang a thukpi tiang ka va theih khawhmi si lo tikah an rak thok ka te ah khan au tein pei an rak au ve ko kha si lo mei. Ah hi kan duh lo kan dul te pei au an rak ti ve ko kha. Khakha dakaw a ngah ti lo hnu ah dakaw hriam an tlaih ko kha. Hriam an tlaih ko kha. Cucaah cun ti lo awk ṭhalo dirhmun an phak ruang ah dakaw tu kan hon phakmi si ko cu ngaingai te ti cun. Cuka zawn ti ahcun vun i tlaih a hau cangmi cu si ti si ahcun hi bantukin ziah violence pungsan pei hong kal cang ko hi ti tikah non violence an rak thok a si ko CDM an rak thok a si ko a ngah ti lo ruang ah dakaw hi dirhmun hong phakmi si cu khi tikah cun zeidah atu ah kan i kalpi cang ding kan i tlaih cang ding si cun ti si ahcun just world theory si cang ko Augustine nih a ṭialmi kha minung thong hra an thihnak nak cun minung zakhat thih kha i thim deuh a hau cang. Ralkap ralhrang zakhat nih minung thong hra an kan thah ding nakin ralhrang zakhat thih kha a ṭha deuh. Zei ruang ah ti si ahcun thong hra kha khamh an hau cu. Cucaah cu just war theory kha Augustine nih a ṭialmi kha atu ah hin minung rorumpi va thah kha ahohmanh nih tha kan pekmi si lo. Kannih biaknak lei hrim cu kan duh lo, dawtnak lawngte thawngṭha chimmi kan si. Sihmanhsehlaw minung thong hra tingkhat thihnak nakin minung kha tingkhat a thattu dingmi minung zakhat an thih kha thim lo awk a ṭha rua lo ti a ṭha lo hi ta timi just war theory kha Augustine rak chuahpi ve ko cu. Cucu dirhmun kha kan si. Atu ah hin anmah bak nih khan minung nunnak la bak lo tiin ti. Sihmanhsehlaw peaceful demonstration a si peng ko lai cu. Kan duhmi cu mi si kan duhmi cu ti peng ko lai cu. Kha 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 tuzan ah fiang tein van chim ka duhmi si i minung a kan that cuahmah mi nawl ngeih a kan fialmi si lo ti kha van fianter ko ding le mu. Siseh ka lawm. Se kan i lawm taktak. Ah fiang taktak si. Ah Bible kha che khan peng kan hau i ah Peter le lamkaltu pawl nih minung nawlngeihnak nakin Pathian nawl kan ngeih deuh awk si ti kha lamkaltu ngan panga atu kha hme 29 siro ka te si kha kha van chim mi si a fiang taktak cang upeng kha zawn kha van in hal ka duh hi hi uh, ralhrang kan doh va si atu kan pa Dr. Chan nih kha van chim i minung a thong thong na kan thattu kan biakinn zong a khangtu khua a ning pin a khangtu ngakchia sualnak ngei lomi zong that thluahmah mi kan si i cucu kan dohmi si ko i a fiang min kan i fiang dih. Le hi lio ah hin atu thimnak tu an timh tikah kanmah Chin ram chung zong an ti. Lu ei timi khan um ve hoi cu mu. Hihi zeitindah hitin van in hal ko ning law ti. Cu zawn ah cun kan i chimmi cu pakhat le pakhat i hmai khah lo hi tam tuk cu mu. I pakhat van i ti zong ah a chungkhar in kan si. Khi a miphun a pengtlang khi tikhin lengmang khi kan si. A piat in kan kal kho lo ti ko sih. Le hihi kan dohmi ralhrang nih hin kan thi a poi ah an chia lo. A kan khangh zong a poi an chia lo. Hi lio ah an lei tang in a thimnak ah luh an i tim cang. Le kan nih nih le mipi nih le kan doh cuahmah lio si. Hi zawn ah hin hriamtlai phu pawl Chinram ca dirmi kan ralkap pawl hna ṭuanvo kha ka van in hal duhmi te a si. I nangmah na cuanh ning te kha si selaw ti. A thimnak Chinram chungah thimnak an tuah khawh lo nak hnga an tuah khawh bak lo nak hnga kan ralkap hna ṭuanvo timi kha ka van in hal duhmi si. Cun a dot hnihnak van peh law law ti ka duhmi cu hi ralhrang nih thimnak an tuah khawh hnu ah khin an aupi te dingmi cu um ko i khi hnu thil a cang kho dingmi timi tete kha tuah khawh lo ding bakin kan cawlcangh dingmi le an tuah khawh sual i a hnu ah thil a cang ding timi pahnih kha van kemh chin van let ta ning. Siseh, na bia halmi ka van in leh hlan te ah atu i Dr. Kan pa Dr. Chan a van chimmi ah khan van bet chih ka duhmi cu a Bible cu cang ka van char kho lo i zeihmanh a hngal lomi ngakchia lam a pialtertu hna cu a hngawng ah facang rialnak lungtum thlaih in rili ah paih siseh a ti. Cun zeihmanh a hngal lomi ngakchia zeizah dah a kan thah piak cang. Cu bantuk cu lungtum thlaih lawng hmanh si ti lo ti kha kan dothlennak nih aa fian ding si ko ti kha van van bet chih ta ka duh i si a ralhrang nih atu ralhrang kan timi Min Aung Hlaing le a mithi lalang pawl nih an duh bikmi le an hmuitinh bikmi le an saduhthah bikmi cu thimnak tuah khi si. Zei ruang ah ti si cun thimnak lawnglawng nih mi puitling sinak, cozah puitling sinak khi hmunhma a pek khawh hna ding khi a si. Nihin ni kum nga chung a kalmi, kum nga lei a kalmi nawl ngeihnak an laknak chungah Anmah le anmah cu cozah an i ti ko nain mipi zong nih cozah ah pom a si lo i cun international in cozah puitling ah pom a si lo tikah hi thimnak an chuahpi khawh i thimnak an tlamtlinh lawnglawng ah khin annih khi cozah puitling sinak an ngei kho lai. Cucu cu an duh zungzalmi si. Cu lawng hmanh si loin thawng hnih kum riat phunghram nih khin a onh ti hna lomi an si. Atu khi phunghram a ngei ti bak lomi an si. Zeitin thawng hnih kum riat phunghram khi an sauh len i an thlen len zongah khan nawlngeihnak laknak chan khi thawng hnih kum riat phunghram pi chung bak ah khan um ti lo. Phung leng khi si cang. Cucaah cun cu phung leng a si cangmi an dirhmun khi van siamremhnak ding le vun nunternak ding caah cun thimnak hi a tuah hrimhrim khi a hau. A si kun ahcun cu thimnak ong a hlawhtlin kho lo lonak hnga ding caah cun ahodah biapi? Dothlengtu hriamtlai lawng an biapi lo. Mipi kan biapi. Sinain thil pakhat ummi nihin ni ah tunai na van chimmi zawn ah cheukhat nih thimnak ah luh an i tim. A hmaan. Zei ruang ti cun politician timi cu makha si. Annih cu ramkhel minung taktak an si. Ramkhel minung taktak ka ti duhnak cu ṭhuthmun lawng a kawl i mah ca lawng ah mah nawlngeihnak ca lawng a kalmi phundang kan chim cu khi bantuk pawl khi takaw dirty politician rak timi hna cun si cu. Politics hi a thurhnawm tuk an timi khi khi bantuk hna ruangah tu ah khin a rak si tawn. Hi bantuk minung zong khi dothlennak chungah miphun rianṭuannak an luh bak ahcun cu dothlennak cu a fail zungzal. Nihin ni kan biahram kan chimmi kan ram dothlennak pi a ṭhawnter lotu le KNU a kuaiter dihtu, KIA, KIO a kuaitertu khi pawl hna minung khi an si tawn. Cucaah cun atu tan zong ah hin Chin miphun chung in cu ṭhuthmun kawl in a lutmi an um lai. An lut ko lai, a hmaan. A si kun ah cu tlamtlin lonak cu hriamtlai hna kut lawng ah um ti si lo. Mipi nih nan vote hna lo a si ahcun mipi nih hi thimnak hi nan i telpi lo a si ahcun aho nih dah thim lai? Aho nih dah thim lai? Cucaah cun hriamtlai kut lawng ah um lo. Khatlei kam belte in hriamtlai hna dothlentu hna i rian cu thimnak a tuah khawh tuah kho lo ah khan si lo. Zeitluk in thimnak kha voi 50 zong va tuah ko seh law, voi 70 zong a hlawh va tling ko seh. Dothlennak a tuahtu miphun dothlennak thlennak taktak tuah ding caah hriam aa tlaimi nih cun a hmuitinh a fiangmi a phak hlan chung paohpaoh cu khi thimnak ah khin a buai lai lo. Khi thimnak khi a tihmat piuhnak zong a ngei lai lo, piuh lonak zong a ngei lai lo. A ruang cu uh, tuan deuh ka chimmi ah khan ramkhel dothlennak um, cun uh, social dothlennak um, economic dothlennak um ka ti cang kha. Ni ni Kawl pawl PDF pawl le NUG pawl nih cun khi ramkhel dothlennak in a kalmi an si caah an buaipi khawh men. Sinain kanmah Chin bantuk Kachin bantuk uh, Rakhine bantuk nih cun hi thimnak ah hin kan buaipi lai ka zum lo. Miphun dothlennak kan tuah ko si ahcun a duh si zongah dothlennak uh, thimnak cu voi 50 zong va tuah ko seh. Voi 70 zong va tling ko seh. Kan dothlennak hmuitinh i simi cu hi hna i an nawlngeihnak an tlin tlin lo ah khan si loin Chin miphun nih kan tinco hnga dingmi kan nawlngeihnak le kan zalennak kha anmah nak tang tum loin kal khawhnak kan phak tiang kha si. Cu zawn ah independence kan kher lai kher lo ti kha ka chim duhmi si loin ni ni ah ram pakhat pi puitling in kan dir lai dir lo ti kha si loin wa hna i an dirhmun khi ni ni wa state cu Union of Burma chungah um ko hmanh sehlaw wa state i an nawlngeihnak cu nihin ni Union government tangah um lo. An ṭhanchonak siseh, an humhimnak siseh, uh, an fimcawnnak, an ngandamnak cozah kut tangah um lo. Anmah kut ah um. Cu bantuk dirhmun cu ziah Chinmi nih kan tuah kho lai lo maw? Kan tuah khawh ko dik a si ahcun nihin ni khi Min Aung Hlaing nih a tuahmi thimnak ah a buai ding kan si lo. Kan hriamtlaih zong hi cu ahcun a buai ding kan si lo. Kan dohthlennak zong cu ahcun a buai ding kan si lo. Kan dohthlennak tu cu kan miphun hmuitinh dohthlennak a si ko si ahcun kan hmuitinh a phak khawhnak lam hluan tu kha pial lo tein kal tu kha kan rian si deuh i cu ve bantukin mipi aa hngatmi dothlennak a si caah mipi zong nih zeidah kan rian si ti kha kan i fian hau i ni ni mipi nih hin kan tuah hnga ding khi kan i fian popo si cun khi Min Aung Hlaing le a minung pawl nih thimnak an tuahmi khi a kham khotu kan si ti zong kha kan i fiang ko lai. Cucaah cun hriamtlai kan hriamtlaihnak a fian ko si ahcun khi dothlennak ah a buai ding kan si lo pakhatnak. A pahnihnak ah khi uh, khi thimnak khi a khamtu ding le hlawh a tlinter lotu ding cu hriamtlai lawnglawng si lo mipi zong kan si ve i khi chung i a lutmi thimnak i luh i Ṭhuthmun aa cuhmi pawl khi cu miphun minung si loin ṭhuthmun minung an si ti kha i fian kan hau. Hmailei zong ah kha bantuk cu an um lai i kan ram a ṭhat te tik zong ah khi bantuk pawl khi mipi hruaitu taktak ding cu an tlak maw tlak lo zong kha nihin ni tin kan i fian cia hau ti kha sau nawn pin kan lei mi selaw kan kheng hna tik maw ka lawm. Okay, a ṭha tuk. Upe kan lo van in hal lo ta ning law. Cu khawh cun kan kan pa Dr. Chan nih van chap ve te selaw ti. Ralhrang tei kha kan duh bikmi si i a voikhatnak bik ah ti kha ka hin kan pa Dr. Chan nih khan tuan deuh khan rak chim chim bal cang i a van chap ve ṭhan te lai i a upeng van in hal ka duhmi cu atu kan Chin ram chung i thil cang cuahmahmi ralhrang kuttang um kan duh lo ruangah cu ralhrang uknak cun chuah kan duh ruangah anmah tei duh ah kan unau hna nih an i sawmmi an um cu mu. I an i sawmmi AA an um i cucu an i sawm hna tikah zei ka ti la kan Chin ram chungah cun an lut cang. An lut cang i atu ralhrang um ti lonak hmunhma tete ah anmah kha ralhrang bantuk khan an cawlcanghnak kha tampi um ṭhan. I hi zawn ah hin anmah nih kanmah lei CB lei nih ti an control khawh ṭung hna lo tikah khin thil a cangmi kan duh lomi thil cangmi kha tampi kha a um. Le hi zawn ah hin atu hi kan van in hal duhmi ka question zeidah a si ti si ahcun CDF CDF Mara hmunram khi a hlei van in hal ka duhmi si i hi zawn ah khan CDF Mara hmunram khi tu khi an van det lengmang hna i zeitik poah ah anmah ṭhan ah choh khi lak khawhnak chance tlawmpal ten neih sin lak colh ding khan i timh peng ti ka si ko. I nizan ti ni tiang zong khan bom khan an thlak lengmang i khika khi an van phoh khawh si ah khin cun kanmah Zophei ram a si ah Lautu lei CDF Lautu CDF Zophei pawl nih khan khi khi van phoh thluahmah in khika lei kanmah hmunhma pi tiang khi timhnak khi an nei ti kha si. Le kha bantuk a si tikah hihi a fuh bik lo ti kha chim khawh a si. I hi zawn ah hin te ka van in hal duhmi cu khi ka zawn khi anmah CDF Mara pawl kha kanmah ca cun khantat bantuk an si cang cu mu. Le hi zawn te ah hin hmailei ah ralhrang kan tei hnu zongah Chinram in ralhrang kan thianh dih hna hnu zongah hi ti mahamai bantukin an rak i sawmmi hna ruangah hin kan Chinram hi zei dirhmun ah dah kan phak khawh timi te kha ka van in hal duhmi si. Le nan van chim khawh in kan kan pa Dr. Chan zong ka van chap ve te sila ti. Siseh ka bia sau cun rak ka ngaithiam law te na bia sau deuh ti zong rak ve rak ka ti te law. Kan dothlennak ah atu lio kan pau dothlennak i kan i lak bikmi cu Aung San zong nih Japan aa sawm i independence ah Japan hnu in Mirang aa sawm ṭhan kan ti tawnmi khi tuanbia dik tak a si in ka zum lo. Aung San nih Japan aa sawm hlan ah Japan nih uh, Asia, Asia continent pi khi lak dih policy a ngei diam cang. I Aung San le uh, vei kha Luma Si Yung in hruaitu pahnih kha Taluk ram i community hruaitu hna he ton ding in Hainan lei an uh, sorry vei lei um, an kalnak khua cu ka van philh sorry kha lei an kal ah khan an ti lawng citmi an i palh ruang tu ah le an kalnak mi vei kha uh, Japan nih a rak lak diam cang ca tu ah khan Japan he an vai i tong i cu lio ah Japan nih Kawlram laknak a planning chung i tool pakhat bantuk hman dingah an va tlak ca tu ah khin fawi tein Yebo Tung Ce kha Japan nih support rak tuah hna. Okay, a si ahcun Japan aa som va ti ko rih usih law Japan an rak luh ah khan te hawikom ṭha taktak cun an rak ra maw? Ra nemmam hlah. An duhmi cu Kawlram pen kha a si ko. Cucaah cun nihin ni CB pawl nih AA an i sawmmi khi CB nih an sawm khawh tuk ruangah si loin le CB Chinram thlanglei i ralhrang pawl thian a duh ruang si loin Chinram hmunram kha lak a rak duh diam cangmi AA planning tu ah khan aa foihmi khi kan si zia kha a pakhatnak ah van chim ta ka duh i cu he pehtlai ni ni Mara ram chung zong ah siseh cu Mara tlang tiang ah siseh AA pawl an umnak le atu Mara CDF pawl MDF nih an rak detnak hna khi cu vialte cu aa pehtlai dihmi si. Cu chung ah cun kan fian ngai hnga dingmi pakhat cu MDF khi teh Chin an i ti duh maw ti khi question pakhat. Fiang hlang ko in kan chim si cun mu. MDF khi Chin an i ti duh maw? Chin an si maw? An si kan ti. Chin an i ti duh maw? Ti duh hlah. Cucu policy cu si ko. Cucaah cu ni ni Chin an i ti duh lo a si cun Chinram ṭhekdarhtu an si te lai. Cuahmah lio caah nihin ni MDF policy in a kal si cun Chinram khi khika lei khi aa ṭhekdarh lai. Palewa zong cu AA nih US nih atu i khi territory a ngeih bantuk in khin AA nih khi Chinram khi MDF hna le asiloah Palewa le khika lei ummi cunglei in uk in a territory ah chiah te lai. Khi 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 a fiang bak in kei cu ka hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni khi khi Mara tlangthluan i a cangmi khi Khi Mara tlangthluan i a cangmi khi miphun dothlennak le miphun le ram kong tiang a huap dih te dingmi tuanbia ah kan chuah te lai caah atu ah fianghlang in kan pale nih khua an khan i bia an chah i an kalpi khawh a herh. Nihin kan dothlennak hi Miphun dothlennak aa hmaithlakmi kan si ko a si ahcun miphun min an ken duh lo cang cun ral an si kha zakhat zakhat kan chim ngam hau ko. Ni Chin ram ah Chin aa ti duh lomi hi chaklei Zomi MDF hruaimi Mara hi Chin aa ti duh lomi an si. Cucaah cun kan dothlennak policy zong aa lo lai lo ti kha ka van in leh khawhmi si lo ka lawm. Pakhat te tawite na van ka leh ko i ti van chap lo lo ka duhmi cu a si cun atu kan chim bantuk khan khi ka CDF Mara nih khi khi khan ṭat bantuk an si cang kanmah CC caah i anmah nih khi ka khi an kham khawh lo i a paoh a si ahcun atu kan chim cia bantuk khan Lautu Nebe CDF Zophei CDF Lautu tiang kha van phoh ding si kan hmunpi tiang an phan kho ti ka si. Cuti a si ko si ahcun kanmah CC chungtel vialte rian kha si cang ko cu mu. Kha zawn te kha van in hal duhmi si. Kha bantuk ah an vision kha kan theih lo caah ti thil si kho mi kha atu cu Kawl nih a jeih pian a kawng min de ti ka si i a fiang pah cang ko i tampi kan ralkap pawl zong khan an chim ve cang. I khi khi he tia CDF Mara nih he tia an kham peng ko i an kham khawh lo si ahcun thil a cang dingmi kha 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 a si kho ti kha fiang ko i cucu zapi nih kan theih ko si ahcun van ten ta ka duhmi cu Chinlung media hi kanmah Chinram huap ca si ca khan te Lai holh kan chim ko nan tuzan hi kha kha biapi tukmi si Palewa kong si ah Mara kong si ah biapi a biapi dihmi si cucaah cu kha kong kha kan van telh ta nak kha si a si ahcun cu ṭuanvo cu CC chungtel vialte CDF vialte kan si ah mah rian cio cu pei a si ne cu ti kha ka van chim duhmi si. Zeidah ka van chap na duh? Ka question kha fiang ko dik maw? Ka bia hram ka rak chimmi kha a van fiang ngai rua, a van fuap rua tiah ka ruahmi cu. Kan dothlennak, miphun dothlennak maw si pengtlang dothlennak. Uknak ser, nawlngeihnak ser, mah pumpak miaknak hlawknak ser i hriam a tlaimi maw kan si, miphun hriamtlai dah kan si timi kha nihin ni kan hliah thlek a langh caan a si. Tunai ka chimmi zawn van pe ṭhan in van van in phit van in leh ka duhmi cu Chinram Chin miphun sinak ah Chin aa ti duh lomi cu Chin a ral a si. Chinram ṭhekdarhtu a si caah nin ni Chin miphun ca do kan thlen kan ti si cun Chin miphun i a ral cu zeidah a si? Chin miphun Chinram a ṭhekdarhtu cu zei bantuk a si? Cu policy cu ṭha tein le ralṭha tein le fek tein a doh ngammi si kan hau. Nin ni ah pengtlang kan dothlennak hi miphun dothlennak ah kan kalpi duh a si ahcun Chinmi Chinram a ral kan ven a hau. Cu kan ven ṭung lo a si cun kan dothlennak hi dirty politician pawl he kan i lo ko. Thlen ding pakhat hmanh um lo. Politician cu phaisa le chawva in ṭhutnak an kawl i hriamnam tlaih in kha bantuk a kalmi cu mi nunnak thisen in ṭhutdan kan kawl a si kha i fian si kan hau. Cucaah cun atu MDF pawl an policy cu Uh, ka bia van sau deuh ta sula ti. Mara thawhkehnak hi Mara CDF support uh, supporting vei ah sau nawn ding ka rak chim i atu Zophei tlang thluan tiang khi Mara pawl an rak um bal nang si. Nihin ni tiang ah an neh nang tampi a tang rih. Khi vialte tiang khi lak dih in Mara ram dir an duh. Fiang ko in kan chim si cun. Cu dream cu nihin ni an kalpi. Cu dreams a kong the pho khawhnak hnga ding caah Aung San nih Japan aa sawm hna kan ti bantuk in khan Mara MDF pawl nih AA aa sawm hna i AA nih ngajin si ne ngajin tian caw. Cucu kan si. Nin ni ZRA nih a kan tuah bantuk in hika hin MDF le AA nih an kan tuah ve khi si ko. Cun Chin ram Chin miphun humhimnak ca ding le runvennak ca ding kan policy kan chia taktak maw ti kha CDF hruaitu hna zong nih CNF CNA zong nih kan i fian a hau. Nini CC kan rian a si ti ding si lo. CB kan rian a si ti ding si lo. Kan dothlennak kan tlaih tlengpi hi zeidah a si timi tu kha a biapi deuh. Cu kan tlaihtlengpi mipi kan fian hna i kanmah zong kan i fian i kan tuah ngam ko a si cun ni nih Chinram aa ṭhen cheunak ding um lo. Chin miphun kan kehkuainak ding pakhat hmanh um lo. Cu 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 kan tuah lo tu a si ahcun a ṭhekdarh dih ko lai. Cu zawn he pehtlai tein tuanbia van chim chih ka duhmi cu KIO KIA khi 90 kum 90 kum khat maw ka palh lo ahcun a chung thlen nunnak rak tuah hna lai selaw nihin ni KIO khi khi nakin khin let tampi an kuai lai. A chung bak ah thlen nawn an rak tuah. Cu ni cun nihin ni KIO KIA nihin ni tiang a ṭhawnternak khi si. Cu thlen nawnnak an rak tuahmi nih cun thil ṭha tampi a rak chuahpi. Sinain KNU cu an thlen nawn khawh lo caah DKBA 90 kum li an kuai. Thong hnih kum sarih sorry yeah thong hnih kum sarih ah atu nai Dr. Than a chim cang kha. Bu Thing Mong a kuai rih. Thong hnih kum 20 kum hnih ah Sony Damia a kuai rih. Kan nih cu a hram thok in kan i ṭhen cheu hi tu hi kum li chungah bu 30 kan chuak. Cu a chuakmi fun ṭhan khawhnak hnga ding caah change kan ngeih hrimhrim zong cu a herh ve fawn. Cu kan ngeih lo si cun atu nai in na bia halnak i MDF policy tangah khin Lautu zong a lut lai i Mara zong a lut lai. Cu bantukin chaklei in ZRA policy tangah chaklei Chinram a lut rih lai. Ni ni kan Chin dothlennak hi CNF CNA dothlennak hi Thantlang Hakha lawng si lo Matupi tiang lawng a huapmi si ding a si lo. Cu bantukin CDF kan Chin Chinland Council tang CDF pawl hi Hakha CDF nih Hakha lawng a huap ding si lo. Thantlang CDF nih Thantlang lawng a huap ding si lo. Zophei CDF nih Zophei khuatlang lawng a huap ding si lo. Cucu kan huapter men si cun atu lio thimnak luh aa timi politician hna he hin nga se nga se kan si ko som nga som nga kan si ko ti kha fiang hlang ko in ka chim kan lehmi si selaw kan na biahalnak ka let kho tek maw ka ka lawm. A tha tuk aw mah ka van in hal hnawh chanmi kha si ko. Atu CNA CNF a thinlung ahcun ti khakha Hakha man a dawt deuh Thantlang Thantlang man a dawt deuh Mararam Hakha man a dawt deuh Palewa timi khi biahalnak khi um seh law na kut man a dawt deuh na ke ti bantuk khi si ko. Zeicahtiah Chinram huap bak i hriamtlai an si caah khan Chinram vialte kha an lo hma an chiah dih. I kha bantuk thinlung kha hriamtlai phu vialte nih CC chungtel vialte nih kan put kha a haumi si ti kha na van chim duhmi si ko in ka theih i E ka khan kan pa Dr. Chan nih van chap seh law a lung ummi tete khi ka hmun ram i kan pa le CB kan unau pawl nih an van i sawmmi hna i an van i luhpi mi hna ruang atu hi ti ti Chin ram i kan van buai mi kha si cang i kha zon tete kha tuan na bia he zong khan na duh le van fonh tawn ko law ral te kha kan focus mi si ti mi zawn te ah khan. Biaknak ah hin a rak buai ngaimi cu fundamentalism an ti. Fundamentalism. Kanmah he aa khat lomi paohpaoh kha ral in hmuh ti bantuk. Kanmah he aa khat lomi paohpaoh kha a dang deuh in hmuh timi ruahnak a rak chuak i cu nih cun mi he a rak remter lo ngai hna. Hi politics zong ah hin fundamental deuh i a kalmi hi kha bantuk khan kan kan um pah ve tawn rua tiah ka ruah i kei ka ruahnak ahcun kanmah he khan kan ruahnak zeitik hmanh aa khat dih kho bal lai lo. Kan ruahnak hi aa dang pah lengmang ko lai. Asinain kha kan ruahnak aa dang tete kha zeitin in dah hi kan kalpi thiam lai ti tu hi kan challenge a si ko hnga lo maw ti kha kei cu ka ruah dan a si ti tlawmpal te ka hin Pu Peng he zong kan perspective a van i dang deuh ko lai. Mah kha i dan deuh ding kha a poi tuk zong ka van ruat lo. Hi van chim ka duhmi belte cu zei a si ti si ahcun kei cu tuanbia timi hi tuanbia timi hi hnawh khawh si lo tei a khan timi cu um peng ko. Cucaah cun atu ah hi aho aho nih kan Lai Laitlang ah Chinland ah an rak kai chung a si zongah a autu hna tei a khan an um ko. Tei a khan an um ko i cu tei a khan kha bai ṭuanvo ngei bikmi an si te ko lai i anmah kha kanmah Chin history ah ṭuanvo a latu ding an si lawng si lo tei a khan an vai a zungzal an si ko lai timi kha cu a fiang bakmi si. Tei a khan timi kha um si ko caah nangmah tei a khan na si lo keimah ka tei a khan ka si lo si ahcun kan clear ko te ka ruah clear mu. A pahnihnak ah zei bantuk alliance paoh zong hi zungzal in an um kho lo. Forever an um kho bak lo. Cucaah cun hmunhma aa khat lomi in zeitik hmanh ah a zungzal an um kho lai lo. Aho mi hmanh nih an dirkamh hna zongah a zungzal an um kho lai lo. One day, one time, they will be alone. Mu, anmah lawng si ko lai. Tuanbia hi Chin history hi Chinland hi thaizing kip tu le kum kua kum hra ah a dih ding si lo cu. Cucaah cun Tayakhan timi a um ko lai pakhat. Mah cucun a zei bantuk hmanh nih zungzal an kan umpi kho lai lo. Aho hmanh nih zungzal an umpi kho ve hna lai lo. Cucaah cun i fian veve dingmi cu nangmah lawng na si caan um ve lai, keimah zong keimah lawng ka si caan um ve te ko lai. Hmunhma aa khatmi hna hi hmunhma aa khatmi hna geographical location timi hi a biapi tuk dukhaw. Geographical location timi hi a biapi tuk i mah khakha geography nih hmunkhat te a rak kan pumh ciami, tuanbia zong nih a rak kan pumh ciami, biaknak zong nih a rak kan pumh ciami nak i aa naih deuh dingmi hi caan caan khat te lawng rak kan si khawhmi si cu. Kei cu ka ruahnak ah hin a buai a buai ning hi a fak te lai tiah ka zum tuk lo. Aho ca hmanh ah aho hmanh nih tuni ah hin keimah ka family um ko mi in Sir John nangmah family caah sacrifice kum li kum nga ka pe kho lai lo ah. An pe kho lai lo, an te kho cio lai lo. Cucaah cun nan lungthawh kan lungthawh lio caan ah hin kan ti cio an ti cio si ko. Vai hiti ning te ka ruah tikah hin atu KNU te hna pawl KIA te hna hi KNU timi khi rak ṭhawng hna hlah sehlaw KIA te pawl khi leadership a ṭha tein rak um hlah sehlaw an vaivuan dih lai. Kanmah zong hi CNF CNA timi hi um hlah sehlaw tu atu CDF kan zapi te zong hi Bai kan ṭhawn ning tung kan ṭhawng te lai ti ka zum tuk lo kei cu ka ruahnak ah mu. Mah kha si. Cucaah cun minung pakhat nih zungzal umpi khawh si lo caah khan hi kong hi cu kum kua hra hmanh kan rau lai ti ka ruat lo. A fiang te ko lai. A fiang chom hrimhrim lai ti kha van ti tak van chim ta ning law. A pahnihnak ah election. Election kong te kha kei ka hmuh ning cu hika han Pu Peng he zong tlawmpal te kan van i dang deuh ṭhan men lai. Election hi An tuah khawh le tuah khawh lo hi an khiar tuk lai tiah ka ruat lo. Tuah khawh an tuah khawh vai ruah ciami an ngei dih cang lai ka timi khi planning an ngei dih cang lai. Aho aho zeitin zeitin timi vel vialte khi an i ngeih dih cang lai. U Ting Sing cozah lio i bantuk te khan mah bantuk te khan atu khi an rak tuak cia dihmi um cang lai i boycott va tuah len le va tuah len lo zong nih khin zei lai a rel tuk lai tiah ka ruat lo. Tuak ciami khin a kal dih cang lai tiah khin ka zumh. I hika zawn belte ah hin after election hi zeitindah kal te lai, zeitindah deal kan tuah lai timi te tu kha ti mah te kha tlawmpal te van chim ning law. 2008 Institute, Constitution in Dan Sui nih a rak kalpi ning ah 25% ralkap pek i 75% kha mipi sinah chiah, party sinah ti. Mah kha khan si lai i election ah kan lut lai i Chiangkhai party nih 26 timi te a tei si si ahcun 25% ralkap he i komh in president tlaih peng i cozah tlaih peng mah khakha an i an rak i tinhmi cu a si. 26% te lawng tei kha za an caah khan cucu cu an rak i ruahnak ah khan awl tuk in an rak ruah. A awl tuk khan an rak ruah i Tinsing chan lio 2010 in khan 15 tiang an kalpi an kalpi khawh. 15 hnu khan election an van tuah tikah 26% cu chim lo a ti bak an han ti khawh lo tikah khan 2008 institution a work lo ti khan an theih cang. Cu ruangah cun atu i ralkap nih uknak an laknak si hi a fiang bak. Cucaah cun a fiangmi cu kha 2008 constitution nakin a chia deuhmi in an kalpi lai ti a fiang. Mipi nih tlawmpal te hon en khawh deuhnak timi kha cu a um bak um ti lai lo. Zungzal an tlaih khawhnak ding kha kha cu ṭha tuk in an kalpi lai timi hi an tlaih khawh dingmi kha ṭha tuk in an kalpi lai timi cu a fiang bakmi si. Kha cuti sia zeitin in dah kan kal kun lai? Cu bantuk in an kalpi lai caah anmah ralkap chung hmanh khin zoh u silaw anmah ralkap chung hmanh ah anmah ralbawi pipi an lungtling lomi hna cu an duh caan paoh an phiuh ko hna cu si lo mei. Cu ve bantukin kanmah kha bantuk election a lutmi hna pawl hi an in pek hna zongah khin an duh tik caan paoh ah an in tlaih hna lai, an duh tik caan paoh ah an in ṭhilh hna lai, an duh cik pa an duhmi rian in ṭuanter hna lai i mah cucu si kho. Mah cucu si kho. Cucaah cun mah khakha von i tuak ve ko, von i tuak ve ko usih. 2008 Constitution nakin a chia deuh an kalpi lai timi cu a fiang bakmi si. Cu si caah cun tutan ah hin khati an kalpi ding a fian ko caah khan election kha after election tu kha i ruah i a, a phi ko van chuak duh ko mi cu tei kha si kho. Dothlennak hlawhtlin bak kha si kho tiah ka ruah ko kei cu. Dothlennak dothlennak hlawhtlinnak ding caah annih nih an duhmi paoh rak tuah ve ko hna seh. Kannih cu dothlennak hlawhtlinnak te kha kan ti khawh kan kal kan hau ko timi hi kei ka ruahmi si. Cucaah cun dothlennak hlawhtlinnak khawhnak hnga ding caah hin kei ka van duh bikmi te khin cun vai zei paoh si ah atta mana mu atta mana hi chiatak cio ko hna usih law vai ralhrang uknak hin luat ta phat ko tuah usih timi hi a zei miphun paoh kan si aho paoh kan si ah first priority si ko seh law cucaah cun ralhrang a dohmi paohpaoh he i komh ta ko tuah usih luat ta phat ko tuah usih cu hnu ah cun vei ruah ṭhan si te tuah seh tuak ṭhan si te tuah seh culo cu fiang hlang tein kan kalpi kho kan kalpi khawhmi hi a har cucaah khan kei cu atta man ah chia ta ko hna usih law zei paoh siah ralhrang kut in luatnak te hin pei kar hlang ta ko hna usih law ti kha mah ti cun ka ruah phat ko hi cun ka lawm. A ṭha, a ṭha tuk. Kan atta vialte kan mah ah vialte kha thlak ta i ralhrang tei kha pakhat chia ko sih timi cu ai fun bak. Mah kha kha si ko. E zei paoh si ah tuzan hi kan biaruah thaw taktak i nazi pahnih bakbak kan van ṭhu i Bia tam ka van tenh ti lai lo. Biahal dingmi tete zong ka lung ummi a um len rih ko nain Pathian nih caan ṭha kan serpiak sehlaw zei paoh si ah tuzaan i a kan ṭhutpitu kan kan pa le pahnih kan u le pahnih nan cungah kan i lawm taktak. Nan biachim a ṭha, nan bia ngaih zong a nuam taktak i a rak kan ngaitu online a rak kan zohtu nan dihlak cung zong kan i lawm. I Chinlung Media ṭhut hi kan pa le biachimmi hna hi ṭha tein anmah zong nih chim dingmi an i timhtuah i an chimmi tete an si. Cun bia kan i halmi tete hna zong hi an van kan lehmi tete hi ngaih awk tlak theih awk tlak lawng te an si i cauk pakhat rel tluk bak khi a si ko tiah khin kei nih cun ka ruah tawn. Kanmah kan ṭhut chung hmanh in kanmah hmanh hi tampi ṭhathnemnak kha kan ngeih i cun thazaang kan pe lengmang u. Hmailei kan ṭhut tik zongah Chinlung media te hin caan hmangṭi lengmang ko hna usih ti kha lawmhnak bia van chim pah in kan van in sawm duhmi hna siselaw Nau Chin update kan nei ti maw kan nei ti lo dek kan nei ti rua lo ti hi tuzaan i phaisa thawhtu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk sile caan van pe ṭhan ko hna ning law kan kan sia te pahnih an si herhmi te donghnak bik te ah van fun ta ning in kan upeng nangmah kan van in sawm hmasa te sikho cun kan pa Dr. Chan nih si herhmi te van chim ve lai cun kan fanu hana nih donghnak a kan tuah piak te lai. Siseh ka lawm. Tuzaan caan ah Chinlung media hmang in hika kan miphun dothlennak kan ram dothlennak kongkau he pehtlai in bia kan chimmi kan relmi a kan ngaitu kan ngai te ding nan dihlak upatnak kan in pek hna. Kan chimmi bia hi kanmah pumpak ruahnak si. Mibu ai kan awh lo i dothlengtu ai kan awh lo. Kanmah pumpak in hmuhning ruahning a si caah minung kan si ve bantukin palhnak tlamtlin lonak tampi um lai. Kha vialte kha kan palhnak kan tlamtlin lonak kha zei kan ti lai, kan miphun dothlennak kan duhfah tuk ruang i kan palhnak kan tlamtlin lo tu in rak kan ruah piak u law kanmah chambau si i a ṭhami tu um si cun kan miphun dothlennak ah Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kha van chim ka duh i nihin ni kan dothlennak ah nunnak zeizah a liam cang, thisen zeizah dah kan thlet cang, taksa cheuchum zeizah dah kan pek cang, hi vialte kan pek cangmi le mipi ngeihchiah chawva inn le lo zeizah dah a rawkral cang. Hi vialte kan sung zatlak cangmi kan dothlennak hi a phi a theipar zeitindah kan chuahter lai timi hi nang le kei kan kut ah um. Mipi kan kut ah um, hriamtlai kan kut ah um, hruaitu kan kut ah um. Cucaah cun cu vialte pekchannak, cu vialte pekchannak a phi, cu vialte pekchannak theipar 80 kum riat buainak a theipar ralkap kut a um bantukin le kan rampi hi ralhrang hna kut ah a um ṭhan hnga ding. Kan miphun zalennak, kan miphun nuhrin covo le kan tin covo khi hna miphun thleidannak thisa a ngeimi hna uknak hruainak tangah a um ṭhan ding nan duh maw? Nan duh lo a si ahcun zeidah kan rian si ti kha nihin ni kan i thlek a hau. Hruaitu in, hruaimi in, mipi in nihin ni i fian can kan hau. Tunai Dr. Chan nih a chim bantukin thimnak hi a tuah hrimhrim lai. Hlawhtlinnak ka hmuh a ti hrimhrim fawn lai. A ruang cu a hmuh pek hmuh lo pek ah ka hmuh ti ding in planning ngei ciami si. Cucaah cun khi ah khin a buaimi si loin kan dothlennak kan hmuitinh tu ah a buaimi si usih law kan pekchan ciami kan sungzatlak ciami le a liam ciami nunnak thlet ciami thisen zohchih in tuah a herhmi dir a herhnak ah le kar hlan a herhnak ah a tuah a dirmi kar a hlangmi kan sinak hnga ding caah hruaitu hruaimi mipi kan zapi ṭuanvo kan ngei ti kha ka bia donghnak si seh law tampi ka lawm. Seh kan i lawm tuk. Kan pa tuk chan nih se hermi te biatlang kom na van kan ngeih piak lo los. Siseh ka lawm. PDF an hruaitu pa te pakhat nih a chimmi ka uar tukmi cu ဒီတော်လှန်ရေးမှမအောင်မြင်ရင်ဘယ်တော်လှန်ရေးမှမအောင်မြင်တော့ဘူးတဲ့ a ti i ka duh taktak. Zei ruangah ti si ahcun Kawlram pumpi in an tho cang i atu tan ni dothlennak kan tei lo cun zeitik hmanh ah dothlennak cu kan tei hlei ti lai lo a timi te kha mah nih khan ah. cu bia cu ka ti ka philh bak ka philh kho lo. Hi tutan zong ah hin hi nunnak a liammi kan naule tampi an um cang i hi kong ka ruah tikah hin ka lung fak tuk tawn. A caan ahcun ka ngaih a chia, ka lung a fak khua phunphun ka ruat. Hi kan naule pawl an nunnak a liammi hna vialte ka, ka siang bak hna lo, ka siang bak hna lo. Mi hi tu cu van chim ka duh. Mi kan ram ṭha ṭhan seh tu cu ka duh bak fawn. Kan ram ṭha ṭhan seh ti cu ka duh bak fawn. Cucaah cun a kan ngaitu vialte zong kan ram ṭha ṭhan bak seh ti a duhmi nan si cio si si ahcun nan ti khawhnak lam cio khan kan ti khawhnak lam cio khan vei kan ṭan cu a hau hrimhrim ko ti kha van chim ka duhmi a si. Atu ah khin Israel miphun khi Israel ram timi Jerusalem te bantuk khi i ngaih hna hlah sehla an miphun hi miphun pakhat nih ram pakhat ngeih lo ahkhan cun miphun ti zong ti awk kan ṭha ti lai tiah ka zum lo. Tlunnak zong kan ngei ti hlei lai lo cu. Cucaah cun mah hihi kan future bak si. Miphun timi kan va um te nak hnga ding ca zong ah khin kan future bak si caah hin a biapi taktak i kan zapi te nih ṭan dih kan hau ko ti kha van chim ka duhmi si. Vei hi bantuk i aa telmi vialte zong kanmah lila cio zong ti atta man ah cu kaltak phot ta ko tuah cio usih kan ti khawh lo zong ah hiti hi cu van kaltak ko hna usih law aho paoh aho paoh he ṭanṭi ralhrang kut in kan luat khawh nakhnga ding caah ṭangṭi ko hna usih timi te kha makhate kha a donghnak i van chim ka duhmi si. Rethei in dothlennak ah a kan hruaitu nan cungah kan i lawm, upatnak zong kan in pek hna. Tu bantukin a kan ṭhutpitu hika hin Pu Peng siseh, Pu John siseh ti Hana siseh nan retheihnak vialte kan i lawm tuk hringhran. Pakhat pa nih ca a ṭialmi a donghnak te chim ka duh ka duh tukmi cu zei si ti si ahcun nangmah ca na tuahmi cu ee ti na thih bak ah khan a dong lai ti na fa nangmah nih khan na fanu na fapa ca a ro na rohmi kha ahohmanh nih an ron chim ti lai lo ti. Asinain midang ca na tuahmi le ram ca na tuahmi hna cu a zungzal in an run chim lai ti. Midang ca na tuahmi paoh cu midang nih khan an run chim chin peng lai cu tik hmanh a thi ti lo ti. Cucaah cun nan retheihnak cio, nan rak tuahmi cio ah hin a thi ti lo dingmi zungzal thazaang caah midang caah run chim pengmi tuanbia a ṭialmi nan si caah nan retheih taktaknak vialte hi a phu ko ti tein kar kan hlanpi zungzal ko ti zong kha donghnak ti chim ka duhmi si tampi kaa lawm. Ilo siseh, donghnak tuah dingin U John caan na von ka hoih ve i ka lawm. Kan caan zong he tlai pah cang e. Donghnak a von tuah thluahmah ko lai e. Tuzaan tuzing caan ah hika ah hmuhsung ton har taktak kan pa le bia ṭha ṭha nan kan ruah, caan nan kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan hmurka leidang ram le miphun ca in hmang chin ko hna seh ti kha van chim ta ka duh i cun ngeih le chiah chawva kan petu kan mipi nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh kan i lawm tuk ti kha ka van nolh chap ta duh. A hramthok in a line dongh tiang a kan zohtu, a kan zoh te laimi kan mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Like and share kan tuah piakmi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Comment dawhdawh, comment ṭhaṭha kan pemi nan cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. E tuzan tuzing kan ṭhutnak cu hi vial in kan von donghter chung ko lai i mangṭha chun ṭha tin a orhlei kan von thlir lai i cun kan caan kan donghter lai. Mangṭha u, chun ṭha u kan i lawm.